kwegera okwiga yani inchi kwegera ngane limondro likoli ngana limwamo ne ikilia ya etanga Nyasaye na akurwanira. That was last week. Ono kwegera na twarenge nga aso kwegera gweto kwarenge ikilia okwarenge nga Nyasaye oyo togo gotebirero tari Nyasaye okaraire tari Nyasaye uguchikoinyoria ase ebiro biribi chingaki chonsi tukanyora nga nakurwanirire tukamakonyora ase byonsi ekero arengo chika abaruoti bekero keria tarenge kubachika tungagenda mu rwane segi nababisa garen kubatebi ngagenda moretera abantu ba Israeli obubwi asarenge kubakani yarenge nantange kubatuma boka ababani they took part. So ababani tata pastor bechinga kimne chiga they took part as a chisegi they could consult obarenge kukwana na Nyasaye ritanganie segi tarachkoba nekero barenge kukwana egara Nyasaye obamanurira obaigorera obasiureria igoro yesege yakoganda bosio. What was the indication inki kiarengoro ekrabana baiga ba Israel barenge kogende segiga ekero abana ba Israel barenge koba bachire mamincha Nyasaye igarenge koba tiga babuwa nande bayen kubulimo they could be defeated 1,000,000 times nekero obono gusino buyanchi gusinekero amutigire Nyasaye. What would happen nga go barenge kobera abo no kobero ko barabo ekero beitirie Nyasaye could hear their prayers and they could give them victory. Lakini mono gaiga astu enkurigiria nga Nyasaye na kurwanire chingaki chienchara na kurwanire chingaki cyo bogetirianda na kurwanire chingaki kerense ya kobere ire bobe na kurwanire chingaki kero okorra nga inche tingo chikotena. He will fight for you. No kurwanira igono kwa obubuyae. Soma kurwase kitabu kya Yoshua ikomi ke Mungu kya emerongo ene na bibere eyarengo teba nabo Yoshua akabwa abaruoti bonsi ne chinse chiabo asenga kyemo kyagera omonene Nyasaye bwa Israel nigo arwanerete aba Israel. That is what we would look at. Tukamakolige libiche na kiarengo totebia tukara obobe bwa bakanan bago tukasoma omugambi obwete bonsi ya gatatu tukarigereria ri oko nganyigwa gose ogosirigwa ya kane tukarigereria osibole bwogochora na tugakorera togota nonya ekerenge kya morokerie jume yo kya bwato gochiko gochenu amone chisegi kya bwato gokonye kurwegoro kurwase okubwata no gukora tuganeirie gukwanira ekerenga kende kiengencho kwa mariko yobani okubwatana ogukoro amatukari mutu yo morembe ne chingaki kya masi oyo nigo akoro kigwa buno mugambi ebwo morembe tabwe Isaya kianda ekebungu kyaye kya bitano na kemo Pastor Nkere again to kere ase a point oselection ya maiga nainde ya to itira batoko no negento ekiwaso makaga tabanga obosibore bochora yani sometimes ebintu bikanga Nyasaye ndiye akonya ko limit to otochorera ngambuya ekiagara mwonya bantu ekatoiri banga twechorere ebitura chore egose bitwachore ne bitwachora inbiria nonya Nyasaye kuminga ababono bonsinche natungiti bachoririga so igo obosibole bwachora obosibole bwachora bwa itire mwanya bantu ekiagara nonya mbono lero ne sabato omonta toke esikabo atebenga bono lero ngogenda muri kanisa uyo ndamanya atebenga bono muziki noro kale chebiratiro goro mugabana no akale kero muntu kwenda chirigwe 200 muziki nelio chirigwe 200 muntu agoye guba rero mugabana akaro uruche ebantu ne kanisa baragende gose nebocho iguruche ngiya muige itiro muntu obosibole bogo chora botaka bwa muri deko balenda igo
na kina kabori iko kwateba ereso yale kwateba nga nyasaye na gore ndiki na kurwa ngono botako goetani goserwa ingigera gosiri nyasaye so lakini kweba kwachora nyasaye kugende kanise sabato kwagende lindo chikoliye jeri tukere mu gosabe so iko ngento kiato itire bure mwanya bantu no bosibole bogachora lakini igera nyasaye agatoa eto mate there is a lesson we learned last time ya igoro ya Farao nyasaye agwanjira no gochora kwao marika arega tabanga Farao agakongia ngoro na nyasaye akamenta komokongia meaning God can support your choice ikera wachora kongi tikango kongi biwon so igwa nyasaye chiza chinde ngwanjira ekera kwachorire kora atanta na gujimoina orabwa tokanga kara because eleson to chikogera bono na bega tabanga once wachira mjana nyasaye gao kubwatoka ekera ko bwatokira gotiga araranga yoko rendo gik ayoke ko tuomera kwira na amaene agaro kwira na endo ko gokia kwira na ni chisugume echo lo nyoru nginyorete amagunjara gitu agentongera na kaigure kare kero na kagosire abarende abantu mbara bakogoti mwaite na ba no mogoti ndu kumaitha abantu antu mbara bakogoti no mogoti one na areba no ligerete korokunga Nancy kwamboka atuti korwa tinga moyo omwana wa Julius atuti korwa nyabichukie kanisa na no mukogoti onde bunanje bono abakogoti aba na ga goshiri na bura buranga so kuchimate na igu mungu guri gotaba kur maiganga maigana cha korete no buganga kya konde nga maigana jangi bono jira kugana maiga konde byari nga nkondiare ntikumuri kubwa maiga kumbe statement yare koteba ga miti amaiga meaning nga pakoje kuragira baka bakorete chare rongo kumyokiri guchi okwirania so na nyasaye na metinga there is something maigana cha kwira egentongero goche kutume kikoinyori ekoimokigoja nga bono aro na achire that is muna na egentongena gerti maro Vespers Musacho Goroko Farao still alias Exodus 10:17 agata 16 na 17 agata bi Musa na Aaron nganche kuikeraro na manyire bosi bwino na bwa Nyasaye ka kirangiri Nyasaye uyu na rusiria makweli ya ekera wako mwali kwa makwe hada ba sabanya Saharu he confesses I confess in front of Moses and Aaron I think sabanya Saharu arusiria makwiri so akamanyanga kende nkirikira arusi igona into asinaro kumunyoka kwachora kwatumira kwamunyoka ote ando nganje bya chiribono nchende chinguru lakini ero ote nga amaana pie gyoka kari mundu ngwanya Nyasaye bwika so that's why God can release you ochore muno tegete but at long last you will come back to him. I want to comment on the first part ikwate again to Nyasaye like ekero no nyana babisa bago kurwan tako sabanga ba visa bali baitu because bago chako iri nchiri bwangu nande go chako ikabya kwangula ekero yesako bikumo salaba gorogali I'm seeing ekero tokorani bra togo chaga go mubisa korwime ekero yesako bikugorogali that is the most shameful thing mo tuanko gamba na murumbu matambolete no mutego raka ataralina network na era rende mo yindir ko manyo na ngenche ndete tora manyo gwetani murumbu ngenche ndete tora ko nyora onya goligere kora mo tegete ali no ne simie jirani onya yawe yakuri ke simia ora kidogo kora den so Jesus dies a shameful death again to yesa kubunigwa tora chakira gabo na singencho yo karama ya turate geni Jones ngane njire ankorande Yesu one nero ko mukima cha Jairus nero ko abanta abaiga bali ngenchara muisonde atanga baendagera nganto bugati baendagera Jesus understood what people wanted abanta abanchara balenge mbategete binde mnango tebie barandi inwe ekromoko genda samatanga. It's not time to throw tantrums. Chine chiga choko ba o semereri. Wakando chinungune chinkundi. But having ejine yengaki etali rice. Tell them buja with a lot of love. Abantu bagucha matanga
bago chama tanga singincho, they are hopeless. If there was one, babiri batatu bango chibako together. Letumo biruiga. Anya saure moy. Ngincheri elijao te. Bring the fire. Letumo biruiga. Ba oboke. And then that person wakes up. And then they trust God. Akwa the nche nyasaure gorongo sasi. Mana ro. Oboke. And bakin bon toma wikakari tule taine kwanza. Ando kwa na matanga bakaba kwa degora. Again. I want to say this. Ekero Nyasaye. First person whatever. Farao no muntu engomo enenu. Sana. Abantu baraba enenu una abana bakokoti. Like yani akoranga abaibuli aba na ababo ndumbali baibuli baito. Wako hivyo automatically like hivyo tu, thank you. Anajua tu like mama no yone. Tata no yone. Ngakibono ngakibono nande mwaruwe tomo. We don't belong. We don't belong there. Because I was the last person to be there. So injo wo mwali kubuguli kukopoko. I remember well my mom they go get. But your time was there to be there. Tulielewa tukatembea. Mandelio Goraje. And you was speaking for me and a million others. Sisi hatukuzaliwa pia tutembea. Mulizaliwa mkatembea. Let me tell you. Mulizaliwa na mkatembea. But inu mwale kolerwa kwatara omongao Jacoboka waisaneka nganjo mongao chile. Mimi hakuna mwenye alikuja nyuma yangu. Kwa sababu hiyo mikono ilibaki kuwa yangu. So you are still a grown up kama sisi. Moboli. Yes, I'm a grown up, but I remember one time my mom in the form 4 ngo Chakorwe school na ikirege itakotira. Iko form 4. Na bande no bali. Lakini nyewe tako holi nga kaimwaro mwana. Mukuru mwana ndage. That is a form 4 guy okoroku mwana okukolerwe ndage. Hata si ni watoto. Hai wewe. Mukuru mwana ndage. Yes. Because of that ngataka komoro kinga kena na inteno mwana. Ngaboli mami ngayendagire ngoli. So because agwaigwa na njora I turned to her to show her that I heard what she was talking. So you go I was ibagari ito moto tigere. Yo to asaba no farao to aboti. Yo motagara yoli umuligere batigera abakogotiri bagari yao. Na soro ire era Farao na bae dine te bna. Last born. Farao was our last born as a family setting. He did not see anything. Look at this. Na chomondo yo agotaoria mache muinoga igara mache. Muino lakini Farao na bata ngolengo. Again na bago yo na bata nga no mwana ari tigo tumokoro mwana ndaga. Thank you. Mwana. A 50-year-old. Toigure. Mwana tigara no mwana. Ajae no mi. Sawa. Hono omuntu yiga Farao ako fetch amache. Yani roch ara mache kaya roch kako ya kunaiga aba manyinga. Muntu ta nkorara angeli emergency na gigo charge body emergency. Era again wasino nil das kanso ara agenda. Eja kabire tiye chingi ge chimna jigo charige no muntu ko yagiga mabondo keregento rigereria amagena gutwa. Digo ageria kuboria kubandire. Omate egento nkere kama we are talking about Egypt. Egypt ne error. No ne chinga kicho. Lakini kimbule gutwa ya magena. Hetsagire torarari nyoba ndo kumenge bikora mbiro. Naki embra egutwa error ya magena. Evion stay weti. Bado mokogoti. Bado injo mokogoti. And then again to finally Gego chakomogosa. Yondo chakomogosa. Tarikeroke. Nje my idea is ekero agocha koteba. Tarikoteba nga Nyasaye. He says because ama ete Nyasaye oyo he is not even worth kukwane ilitalia. He sends inue mokogoti. Kenda bona siso yuino. Bagule na nyoko yuino. Kwaku abana karabago chaka kwetana. Awate muishi olio. The Joseph, no the Joseph. Like asking in charge. Tabango muishi oyo. Yes, bona kieki gote. Now in this akantongo teba.
elieta Yahweh Yahweh elieta original egerire YHWH elieta eriga egorire igo asing'encho ng'a abantu barenge konyara korikwana they were special beings egesa kwega chore tugacha tukaribeka ng'a bono mokoti no ari gata konyara korikwana tukababekera A na E bondi kaba Yahweh kurugamo igwa ekero yesako kwa somo salaba omosigari oli omurende the centurion oli okumobeta likere kwagule nere okoimoka oyo the centurion ekera amobetire likere kwagule ekera amobetire litimo likere what happens nkelinga 1 amachari yakurwaria yani aliagosiaruka korwa mundu garenge getongo alikuwa chongo kengesa ilitandire kengesa na kitokuruka elikikokwelisa ekeusi litandiro abwate eliselimo libwate enkenge bono amachari akarwari agakona enkenge elia akarora. He was the first person who confessed that Jesus is Lord. Yesu ni mwana Nyasaye akortaki orengi. My application ni ekero Nyasaye akora obuyebwa ebintu byae. He doesn't just say go banta abane bakunyara kuburi bonene bwawo. Entongere ngura imagine era matonyerete ai nabondo choli nga arengeti buchagu bwatonya tigantinyi before ataratinyi akarora alikuwa shaona akakunanga ngie kiyankuna naro nje ndaro agara yarora kusenje naro rabubi I think chibosio kerto koraba na Rogers to itwara atebayo ninde neken mosigari yori undu kiriga ebegetense. He went on his knees before the dead Jesus. Oroji, because abasigari aba babwate memorial yabo. Nyagitari yabo babwate special treatment yeserakali. Nobody could heal that. Bono onyoro muntu ndolegetirianda oyukeresa go chanda obekire kurwaria kwagure. Na benga mono orasigete osibeto monte engoli otengana ki abasusu kochmaga lirubiye ngo koromaris kokorda no enya mutu kiri gukomera engiti itako kochmaga omotingete ngomo tuangole osobegete no murusianga mongena ta omagote ta mongena no mugaka bayetante bari komenyokania mongena gacharuke ngoroiga asuka mutu akanyoro mugako yenguri ya maganga tayiro china baragwe mugaka ngorunera bono rende to gumera ndakamenta gutama Gonera kominyo kite lakini namwenda yani nganonya kugocharoka ya way of danger yanda kominyo kiae lakini aigasa igotata geti como lose yani in other words Jesus can meet you in any way. That is what happening naona this God oyibono guturwanira yes neroyo Yesu kubikwa somo salaba oyo bigeta somo salaba aye ngencho ochande tabante kenyoroga ngencho chande tabana ba nyarebe ngencho chande to mwako nyarebe ngencho chande te mungino nyarebe ngencho chande te abana bango chikonyora gosene naki gosene vitu ya shule basari and then you deny them asingencho batabwa cyabo ko miro gotandura gira gitoyo gotigagira wabeka kwa kurga. He is the same God okurangeri no bwanchani obonene ngainchu abwasole chisese chiro nechinyinge chirakoli kam inchu nande inchu naroyo okukurwanira lakini ekero togo chango oyo okukurwanira what drives you okore bintebiga there is something within you kanton kari me yao akagago gusumbwa abera bench na bera anything no ne revenge you omanya na kortaki na raito kuriya omobisa kurwarari kuruime asiga kerto kurigereria abantu bare baberega asibiche yiri kuriya rero ndorigereria abantu omuntu naro ikaranse tasige timato sinirura umuntu usingusaberera usine street yare and they appear suspicious umuntu nakuri kuruga inkikere kuruga omuntu yiga nabe kunyarekana
umuntu yo he's selling something ebinte byakonia ambro tanga digante ba mindo nyankonga ebusa tetu kwa ebusa nere ko kwa machi Baga jero kali uwa bare. akero akobe kaiga monta akoleta ramar goma tabale be gule byanga mkate na twajete nege kwa rangu kwandra every day abantu once bali mokonyeka nyukeni you're wonderful they follow every word because I want tenga ukakwana ego kagenda ego utulia gateba ego bono tigamba tebon amaroino timato sagwanso timanyitiana kya nanya konywar timanyiti nyeka kwanza abe kwa machita kwanza type abantu bali keroko kendo chimolo mbale byasimbiri biko bekonchera atenga ngimolere na ocha na boko mechiko biko motoro na bota nga ni biko That is true. ebyasi birigo babibegete timayitingana kibako ibeka katima igane ngolero Bali abako ya simba manyete ego bakoroka gento kali ngagwa ka kungfu ye byasi thank you yani bichokire nga especially korunze byasi bire iguru ibyasi biri kurugoro nakye bantu bali bagochoka abantu bali neki architecture bonzpi babwendo kwana kwagata chinyumba gekogera nakye gochoka bi engore yabera kurugali ngabaro kerota gete kokwana kwa imorance kwa magata mbekera nyo tate byasi biri pole abana siasa lakini omanya ligori ara gogotebirira biteneine agotenye gotegete ngumurenze ngo bekere buye we komenta chibesha nawagonio Basta, chibesi chini chiao. Besi chiao tu tandika kuri chibesi nani chibesi chiko chando sumu koko tumeka. Chibesi chini chiane. Na bogo asokoni kwabo. Na abgatali gori yagete kumfu na akoni re chipa. Lakini kwa kumati umuranzo beke buya agaba nga rioli na ko beke 300 rioli wana menta shilingi 100 chipa 400 manya ko umuranzo. That's the statement. Yenda no nyandara jo babuli. Wanakataa. Ekiagera nama yetenga ebi bitanga ni algo choko ne 300 endo ye igo kwanokora daraja Egebi kubete bro. Daraja ali abantu mbale bakoni bya sime echiro moino akonya mutole bali wose 150 kogutambo ke daraja ngumbua obe baba moja mongiti kogutambo ke daraja kurungua ayenegento okogodi nenji I went there to observe ngatena from where daraja ngumbua ngakira Orio bono weda za kurungua weda za ngumbo emia bono gase emia egenta okora akogote ni mia lakini talia yo nero mate na okobekera igagwa ke byasi korambichire omura muna biko kende nusubwa te birine bya okuna mi motolero oira nande go chama nando pimirani so akore motolero mo shilingi 200 lakini agote ni 100 igako muro utange bindo ira nime wakira 9 bono motolero to ikumuru bya mochedi oganda motemi bono bono kupima ninje ngumura nkomo kero mogobati Akwaraga pasto vita vile. I've seen I start ngaterena from the side ka observe no montako bekiro. Thank you. Munokobe kurga go to WhatsApp yonspi obogimo boito na otokanda. So umuntu yebintu mbirakon. Lakini ebinte byakoni is not genuine. Yes. Correct? Ada wasiwasi. Na ari na wasiwasi. Matu muntu narokanda ga okuli. Mushuri. Ni umuntu katakire ko ningi igobon ko manya mistake ko taki. Aling. Nale mess. Na koras ko aling. Gosene tabu muntu. Yanda elirio goso ya compound. Onyore sine roroga. Ese yuanse gotam. Igo ya gosire. Nemeze kakai igachonyora. Ese yao of course ge ko minyokera goche. Yes. Lakini gogo chebole. Manyanga magosa asiri. So this guy here ekero ai karansetiga ebintumbire karanserete. Nganchere ntebe emundo yo gari abantu bali ba mwana ulibete binyasa byeisa nakyagoro. Oyo ibirete ko machakano ga oyo mwaba Joseph Yakobo abaru Yakobo lengi oyo mwaba ya oyo ibirete oyo beto mwando ya diko bako genda nyarukanire eyemo eko keko genda egateba ngata tata ego ngenjonde go nkaransirete amatukane igobonto kumbe nebinyasa bya isakortaki aibet konyoro torka atokana kuchika so omonto yiga obunyasa getembura kortaki
abisete obo nyasaye obo abisete gose ase bintu biri ankoni na tota n'abantu baria bakoni gose ni nyasaye bosio gaiga egenta konia ne chinsaka lakini members bakoni gaiga ebintu mbire binanda koraki oko genda nyangogo goikiriga St. Jude Mata watambukiriga rochari mtu bikoni gune bikongu sana na ande bimanyire ngambiro nganya sole madawa no anizali na okora to bantu bali gali koro muntu chire okwananiri chidageka oirani gochia muri bor bakanda bakwani gochia like aye unachanuli wene town. So this man, he's like omuntu yiga ekera omuntu nara korumoino gaiga agotema koeres oibonero okorigeri his wisdom ekorno ne chidero chikora kurugaiga omuntu bwate bogema experience na vera venga tai ko maeresa na bato bata inde genta expecting aquí igaba isigucha anyore aba secondra bono oyo ndo okorugaiga oyo murigerereti amuri with a lot of wisdom umwisho ya oroje mbona ajaga na bare muno muntu murocho mate murocho keregento no kuno gutogwa ko mata kurugabo unyo kwana keregento amengo bari bata ndata kurigereringa na maene binde byo kora are these the instructions na na machiko I think I love mno to stoko kana ochigamo umuntu gakanda ochigai ulia ko kana ngaya bono mama gangitete nkiango goitera we are application ya bana aganseli agatina rute skuru wasaigo ngai agachako ngembora wasaigo okay sawa oyo tokora tikende oyo nae okoeres bo nae bunoche mno ndigere tigo nae okoeres ibuku nae okoeres ngabono bono naki okote ngabono maite ebe nyasaye namanyete ngabono montagwe konya gago ko nyasaye ko muntu wekonya kitabu kingaira nebuneri kitaigo tagonya kubwati kuchiabwe neri geto chiabwe kelinjira mate kelikero kuchiabo ngai bono roche na bato chande kitiga ngani nyasaye namanyeterende ni ngenda rit kubneriga o sasima no yotari o sasima babwekaine esabatende yonse no ibeka chumaine kuicho sasima kena elindiri hata ite kunesa ba akoerese buku ene buku agochoka buku akoerese. This person oyokoeres oyonde one oyokoeres namanyite kene Jones nori karansete okoeresa nera namanyite kene namanyite yakorete egente kiga comes from the inner one abantu atwata babasigari bali namanyite nganya sa naro na Yesu nakortaki ebinde biyesa gokora obigure naye abego ikabon chinga kichiri chiao taringa mangana atora atebe kwa yegule nekero kwa yegule inki ogocho ego tote batanga abantu na barengi kurugari there is one thing chabwen to sibabwen takokara abantu abaiga ego barengi gosugumwa naganto gete ekero tuateba nga abana ba Israel abana ba Yakobo ekero batagete goita Joseph umwabo there's something ekobasugu kuruime kubariga ninde ekero togo swali tukoria rero asukwegera kwa rero gogoteba an enemy within umobisa kuruime igo ekero ngwe giga chinanga ijire it starts with you kero togo chaka iga dear Lord teach us better than we've known. In Jesus' name we pray. Amen. Ime ya okere kera muruete Yesu tusomere kitabu ikyo aseringana rinene kitabu kia Yeremia 15:2 kemungo kiaye gekomi na gegotebana Jeremiah 17:10 Inche omanene nigo nkorigarigia ebirengerero bya mwanya bantu na korenga chinkoro chiabo
erinde ng'ekera omonto koreng'ana n'echinchera chiaye na buna okwama kwa gokora kwaye kore. Thank you. Alikuwa anaitwa Rachel. Thank you. 072789 alikuwa na 76. Wewe abantu buna bakubwati umusbatilia nkuru kurecho. Rachel Nairobi City. Kwa rada? Hakando chiari kumbe kaibete binyasa byangu byaise. Bono gako gendo guchika iga nyasa abona akabanga tataitwa manyanga. Tataitwa manyanga. Tata igonda sama tukana. Akamate kurika kuriti kamate tata igo. I think I love this father. Akatocha kwegera iga the father. Oche, the father. Ilieta the father. Bible baligo bange ekaro mwana agosoka. Banko babuseni. Often anko tatu minonko kokubuseni ekaro kwa school. Onyo ndo bia bibole te credit. Kubi onditayo nyagocha. Bibole te ntundu mind. Kumena abana bao. Thank you. Ezeki naambia mana singencho kura tombe salimia tatu minto kura Kisumu. Bons batombe song ya Tombe Girls ekero togo chaka. Pastor. Yes. Ono mye mono twakwanira mange ase a lesson ya eta nabo igo ono to so ase lesson ya lero egotebanga omobisa korwa ime na ekero eseye korwanwa ekero emechande koba tora chaka korari omobisa korusiko karamanya korumengi kero aba Israel ekero babwate seyi ekero babwate mechando kirtwate banga Nyasaye ekera ko babwato kabakwenda babuwe ingana sengencho barabugo babugete nga anda ko montore korusiko naro bachandete anda ko monto naro ko bait lakini maete bune kenyoro tubwata kona batabanga nyara bure muinane ro morogi lakini tangani muntu werogete naye korumi naje bwerogete ma lakini nganga maete mwana nyarebe maete munginori na chana nsabebes ngamwa akorone ronzibete ko omwana agachire Nairobi abeire changiri osoire sinai mate no akonywire busa bono ngocho gawo tenga bari bamorogire kuruka aganza bachisiri tanza betinoti aganza manya 20 Oijaro mogotu na anda tabugati ndagoli na anda achabugete tabugati besa. Bono nakigo tebanga Pastor kako gendera. Sao ne konyo mwana one aira nebya nonsia sakuri gakuri umwana manda manakale basikali bale galiga akubugiriye no batenga ngune oligete kuri na if I die tell my parents I tried aquí no ora batanga se mwana awu akulisa asiko matanga abarogia abaseito naona araga diria chaga bakacha bakambua kwani para mata ke muntu ga mukwani ol muri retibo tiga kueroka tutageta goteba ngaborogi baro ngeringa igon kita ako nyaguturia baro no na karbale innocent ngora tebita bante ngwana ngwa ngaki ebintu mbiri chinsa chinde gake mukato minto okoteba murogi pakase baikaraste miti batanga eko koro gatuli kigere kimukate gatuli girira baregas batanga egere kimukato tongachi egende yamundo haki baka bani baka konyo no kubuga bache parade mukate haki haki mane kwa tongachi lakini baranga toko motengo menyaringe kenen tuli gasi so ngeringa ekero aba Israeli bagendete asingencho yeseye esegi mbaji kwenyoranga ni meyarenge iko ba manyete ngani iske kurwa bakamanya ngese mobisa babwata garara lakini Nyasaye tanga ime asebale omosacho koro akan nerole the main subject in this lesson ye wiki ye inga abwate biwe abwata mamocho abwate binte binge birasali bono ekeraro kumbe Nyasaye gakona ngano nyanyomba na mugana kuchandana nkibono ge batugona kumnyoka numukungwiri we ayo bwete saitani bono ngoyo bono kuruziko mangana bagotebya manga kumbe ni mamweka mubwate mechando omontare na kanyasaye eso netegete ayo tari bwatigete mugakora mutari kuigwana eso netegete personally ayambuye sonereti ayo no kwiri to ko ndeka nsadenga ojo muntu ababa na umyminto to sabe to manya korara ko chanduri no na to ko saba ogo twekere kumbe getekere mubereke mukaneti aya kwabuka no muntu oleziko atamo kunguyo maitadi baisi charuri isiko chimpe musacho yo nzingire na sengencho omobisa ni mali nayo bwateme chando ebintu mbiri mekaranga mari tangani koruma elindo manya kora baisiko onyare ko na sabantu bandi that's why Joshua ko tabya kaninga bono
kanya sawa na litangani wanga mebibi yao elinde kusento nyoro murembe kuruma so ngesegi igekaba amabisa igo obobe na mamocho igarenge ime yabaisa ekero Musa akwenda kuye machiko mata abatigaire na Haruni ingi bagatabya Haruni oyo tebanire toroseria kanyasaye torochensa numa gwadenga rusi wone bigera mu bwata mato byonsi toroshi tonchoka baros orocho ndinaro ruti zikutali ngo muisha gacha kabadi bazinga roshi imbuidin boka banyana na birenga byachakira ngabono tikatoroshi nyasaye nga otorochi ko tigenya saye yeke bisete igorali etali korelekana so igonga koruma ntobwata abantu bauto nonyeni meye kanisa chaitu tobwata bono ntobwata babisha barime sure umuntu akoreta mamocho ese yiko kurwa ne kanisa yaoncho kana yeka moino kumbe na inu mwachore to mulisi oru munyanabi nande no wale kanisa ama nande ne rota mono dange kanisa yi bantori ko ayiri ri bubi pastor to iri kanisa yi bubi disi ri to ase to mulisi no are ma nande ne munyanabi mokongu na mo me to mulisi mutanga ni kanisa ara mo beta nande mo manyete ase ngenja ko ege ntokolia bona gagera na bwate gento kere mubuko akoba ekanisa komo korangari tutete kugore birugo obori birugo birenga matete kugora misi narure 40 muhadana akyo to 40 yo changere iko to komurusi not even ikomi gagote bebio that is torangari ngende gya o makobori ebimbi baisaine kwanza na mentre ndo tiga bemia ndo chana bira isana baya to ende ngende kya yes mugo chikaranza komo aguno ndata komo ikaranza koroberia ndo bwata bagani koli kitole budget ya 200 elinda kana to ataba 200 bange binte byao ndikere ejiji ajitiga budget injengo kora ocho mulisi oyo nonyo karomoroki nonyo rumenyanabi nonyo soeta nyombe mejiteni uruchi ndunduru jaji wizi bari ya sawa ko jaji bueno madam ngai mura manyiro sto kumeko bulisho no ago tolikira aye ine seitoro se tima ya from within totai go nyara ko yekura ese ye kurumeito na man actually what is there ese ye to ko yerwana remember we are fighting between good and evil obedience and disobedience look at the Israelites ekere ba kunyara kaenda kurwane segi ekere ba kuigwira ugojiga kwa Nyasaye nigo banga kobwa lakini ekere ba taigwereti nigo banga koba divided miserably una bono there is a time bajete kurwana in the city of Ai aga town ya ka sengenjo konyora barwan de chisegi chinyinge so they saw the heart of a confidence bakarigere bakaranga ye igaganta kagoikan easily defeated so they went with their own flesh. Remember in the last lesson we said God will do what? Fight for you. Lakini bona iga ababachire bamaete ngababarabo tutawatandika kweli kweli ko bagoikaga iga they were miserably defeated. Ekiagera bachete boka abanyene batamutangane tiororio Nyasaye. In other words, they had something from within. Kiko driving at this one we can. Ekiga na batoko correct? Na batoko nya. They had overconfidence in themselves. Mbaji gotuara confidence ya Nyasaye ekiagera ni go barenga go kore binto maminja yoko gani kwa Nyasaye. They went without asking for God's guidance. They went trusting on themselves. Vale manye tenga chinguri chabona jiri kiranyara ko baji chiko. But they were really misled. I mean defeated miserably. Ekeraba esinjire kabirejo. In other words, they went to preach the covenant. Bachi to go chiko chikabuna Nyasaye kaletaki. They broke the covenant. They broke the covenant. Yes. How did they break it? This main subject. And I guess in Ero is suspicious. Igaiga, Okotebunga kendo tu tebinto bia Nyasaye. Yani binto bina igota Nyasaye. Oende. Akama wika sigeta kaligirelinga. Na mane neke nimbuana ta go to taboli. No. This one I can't do what? Throw it away. Agago kigaja singing naro jenga neke no. Neke ngenja sare. Tamanyango gachiraga antokare within. In other words, he disobeyed God by koibira again to kirikia bwana ta koraki uchiusaliwa. Akanyara kobaga kugacha akabisa ekerabi bisa maiga yatenti gawo bono korugago abantu bakanyara kobaga kubuna ogochika buna Nyasaye alta koba ga kobachika. So within that we had Hakan
oyo nyare ko baga kubunu guchika ikiagera taranyara gokora Oreterera ogochika abandi. una nyasaye akoreteki amotebeti akanyara ko baga koneterera abandi agareterera abange once a leader may disobey then abandi nabo okonyora ng'a bagosabateko The consequences ekero okogendera yes ototarachaga Mhm. akani ningo pasta tochumuna otabira iga akani ningo akan igakorwo within the family of the Israelites and among them Noare as one of those very the leading people Yeah. behind the leaders sure and hakan igaro asengencho yokorigia bonsi asetim korigero banane na korigero goikera asebalirerera lakini ekera kaniare ma igoretru kobe example kyo muntu omobe oyogerire emechando ebe Asaba within asabanta abara monabo enga bona bono turaba nabo tumenye twenzinga abalisi no bara n'abantu bonsi mbaro but from within ima asaga timu akakago soka koru aga timu aka nkabwata kumbo muntu oyo bono igabere ngake moja mwate banga kuna habari nagonga vichwa nagonga vichwa vya habari bona ayatikire ayatikire bono akanigago soka bona ayatikire there were many people in bale wocha kukwanwa lakini bono ero beire nere bono aliatikire mono atekete mono watikire mono kiagera there is something abekire mono kora nyora karo monta kore karo the time I nalingia school abanafunzi bagatebere nga pasta njuma twa turuke school pasta korwe school utagete kumanya kana boya kore gente kebe pi useki yapi orle kane TV are you getting the point yes omanyekane so akan is comes out because of obobe boliebwaye bokola kana korwa sare na biria bira within him yagera ocha kumanyekana koba enjera I don't think akanone kera de ungangame taikorema actually taikorema mangangwangama taikorema if there is okwangama agoja kwangama when it is too late just like Judas bakanyasa mwereri baka angame lakini takiti kwangama yes thank you tanda bana in other words he was led by disobedience iko taigwera yani taigwera na gugo kunyara kabago kumuchanda nanda ke nabonda tebanga na singenjo yo ogwekaga ma to gwekaga no konde ogwekaga ngoga ko muntu kumathinga ai baba utago skwika rasmo ina alitinga abutin ko bayaro italinje yo muntu mwa that's not meant for me mbaroro bakochoro so nande binte binge characters chia ego chia lingi chio bolimo kongainereria no koiba okoiba na kugo ogotaigwera asenjire kabiro yi bone yue kunyara ka baga koro nganga kibibe bi kunyara ka babi goja in that case so kuruga uchi segi chikanyara ka bachi kurwana asengencho andake kiruko nyora ka kurwane segi lakini ote trusted okubuguni go goraki okoba no tiriri ote trusted but ote trusted nyasaye kiagera na ero kuruta victory ni go konyara ka bago kubugoro so what do we need to do nyasaye ngonyara ari ko baga korra beyonce video ko nyara to nyara to ko bato ko visa we no nyambiri mukato ikarasire tina wago nyara ko baga korra ka korro ka korro dire o nyara ko baga ka go call in gaiga pero ngeren karaste no I'm just applying yes it's okay I'm just applying what I mean getting a kiromondo na bwat that is it na so what does God do he go call for honesty and repentance sure ekere ya nyare ko bagia ko baigo diori ni ga ko nyara to ko nyara ko bato ko baba bui egia kabere even go bi ko nyara ko babi ko nyara ko bagi bui go tuatana na kurwa so ko nya kwa nyasa lakini kara tu nyara ko bago to kwangama ni ga ko nyara ko baga go tuirania asinjirire ndonge obo bui oboronge ni go ko nyara ko ba bo ko ba ekere to ko nyara ko bato ko baba igweri asinya sae ekegere kere to taigwereti riorio ni go ko to ka ngatu nyara ko bato ko buna o ete covenant gose amagano ama kitu kama hiyo so ekera to kunyara ka bato gokora asinjire kabirejo tiga tunyara ka bato kumanyanga nyasaye na toroje in all that we do he calls us for repentance bibe ni go bigutu atana na gurwa asinjira nyasaye na
obo wiyo obo gabene igobogo cha sengencho to nyara koba to koba abegenwa asinyasa yasa. So God calls us to be faithful. In this case, Akan was not faithful in his dealings. Igotoro cha kwa enda mamincha yoko gania kwa Nyasaye. Akani taliko ganda mamincha singinchi ya busaigo. Asigediri. Akani igako na mamincha ikagera onkorole ntukiria bagusiba batebanga ginkuru ku mwana mkate ngubwali mkate. Sure. The meaning of the word akani elieta akani akorokwa igoli arenge trouble. Yani mochandi. So one igono mochando oro Akan was the trouble. So The being the trouble, he was fulfilling what he was supposed to do. But the way drop on the truth, it's get very feel. Yes. Lakini kwa magukira o manyetenga aiga maena aruna rai. Lakini kwa maguru ro kirete otaigo So, as na kia korra mamincha because elieta etnuli mochandi. Bon, na iga we terere. We ka vai seri ba fulfill. Banyo ale mechanda because munakuru out of the family abo elieta etnuli. Pono literi okolire mini ya rako thinga is a trouble. Ebune kusie agwakani. That is why na woika abai sebe banyo ale mechanda wetera sa. Wetera sa. And I meant to learn from there. Only in the Old Testament and mostly in that Joshua chapter 17, chapter 7. Go, Kuruabu Akani, Toiko Muiwande. Nanda, Aguaturua, as a Jonga, or Toikirani, Kiriata Kira. Yes. Lakini Nyasaye tagu kuikira dikegimaiga. Ngo kohareta ngora onya gugusa puna bona kania guchunju bago jaga nyora kananga maene is the enemy from within ena ro kodri binto ande eyendo kende ke kongokia akani ga from the tribe of Judah. Yes. Judah mai takor na Judah ye yu panya Yesu na kartu tiki 0726447367 ere namba yaito ye studio yera se TV ya ogabo kero tole mulisia Joseph Otoli Pastor Geoffrey Otieno na umenyekero na nchemkate mulisio ndega atubora asakora abera terera aborapi ngakire rachi oborai ndomanye ndimanye dio se ndomanye dimate maata ali ndomanye di no na ande December yegere meyega ne mengere nande abora nyore kuchimata tambuke nande andake no mwanyore simia ga chirubuya maita bagusi bago tabango kero ku gachawo ku chirubuya kero begete bo bego so somebody anyway that is Elder Murumba na thought abanga we not ndoramorra akidene nande ndoba etinga mbobali bayar na gora algena kitogara usibon ka translate di eleso ta ko rostuma doso gango tora ombia ngaki ero ngoma tengeri atoganya ka comment bona comment nga kire ken by the way kere Nyasaye akugojunjuga igago koira step by step. Yes. Na andare very patient ako korembereri kabisa akunya gukwira nga nama ene no ikere that point of repentance. Yes. Una bono ga Joshua akora nyara kabaga kurangiri aka no mubunga maesa umwana one giyu kunyara kabaga koranga nama ene he gave enough justice for him iga kurwenjira ngegera nyara kabaga ko ena nalibaga egeruri nyara kabaga kwangama lakini rende kanyara kabaga gukira so iri want to embarrass him amotengi bintu bira gwa kwa bisire bire binoru ya bwana takaba destroy what ka bire binoru yes actually that's what he did igago kale akugaje bintu bire utakire ko kwa destroyed otebange bia maena bibiro byo mbiarenge bisareke mbuyangiro chimaga ga maga ya tent ngenda njikobionia egera in any case ebintu bigandira buya lakini rende he went and eventually akanyara kabaga gujunju so enjira ni yende ne lingana ki obuya bwa Nyasaye go se God's justice ige ko nyara kabaga identify mbasi Nyasaye regardless of whatever sin yogora maene na bago nyara kabaga okoira asenginjo ya mabera na hande na bago nyara kabaga kwa omonto chance agera nyare koba ga ko repent na hande ngonyarere koba ge kuoro kianga na maene to kwebisa kurwase asebibe look at Jonah ga gutumwa ende ni neva achikorande oiko tebanga na maene ni ngenda garia
Nima ta no guru mungu kwa mavira. Ndinde lionsi abantu bali no korek. Mo ko ya utiana ga no ba. No ba. So he changed the direction. Yasa ko so uchigaria he did not get it easy. Igago so buato te wanga mane buato ko juruga ga fanto sabare de kero muchando kadrik obeide just like in churches okonyoro muchando ko boro abantu tuara ngeringa let us go to our knees lakini konyoro muntu nara wero kireto ta gweri firu nere no ara no are just within so eventually bona maende jo nere kia kolete ga tebete ga na haro muchando yo njengalete what you do into the uchigago and then you will get it easy. Nyasaye oyo gerera mangana ya kunyara kaba ga kaba sinjire kabireji. So egere nyarete ko baga kurutu iga kola and the experience in the hard way because God has a plan. He already gave him time. Nera kunyara kaba ga kurfen. Iga ko moira onyara kaba ga so in Yesu for 3 days and eventually o ko accomplish the mission elia kunyara kaba ga correct ga korana away from what do we do? Ekere to kunyara kaba to confess ebibe Nyasaye igaro monge bwa mavera na hande ni ga kunyara kaba koraki ga gotwabera na hande kwebisa to kunyara kaba go kwebisa lakini true confession is only when you can get omorembe amo no koirani wa gocha se Nyasaye like he did it John. Yes master bire bibere ngosoma koru asoma gano John. Number 1 pono lio onya yona ta jite direction agenda bwato imbe bantu bwato ngotore kabari ngibaruira monene igotarande ti gotarande they had to prove that is a changing of direction and disobedience yeah tole tia bantu gete moina it brought salvation to other people but ilando luso that's point number 1. Point number 2 when God decided to use you ekerana china ya gutumeka yona ga kumbuka nombuka lakini insueria temo koveti ni neve mobeko iyo ya morete baki asari go chakira ende eligiria madenga eligiria ga chasa yona elia kabere ikomete bono na demo. So there is a point ngana Nyasaye tali ko gotambo kinga bona asenga kwanga tiangu ambuki nje ngo ga ko chak from zero mukate kwana jira kabai chakira naenda aranga naende ngo chakule safari ilia aye kusande ngao go chaka so afadhali ebe mapema kubali yaishe mapema safari kwa so those two points na jigo chango ki asa kyonanga the disobedience sometimes ngogerera bande banyora salvation lakini Nyasaye omanya komatan back igonga taigo tiga yona asire atori bali boka genda ayagwasirire aratoria irena gocha togenda gocha ayotore kokonyeke abali azoko jibado batori ro tenga kocha kwarta bantu 10 abantu ndage totori bantu gete ko Yesu ga Nyasaye ga bangete ngayona ngotori arenga obwato atorira bani never etagetie ni never number 2 ekomulisa gatabanga nonyene kanisa moko jikotuka mamuntu naro tawari tilisere the enemy within ekitoko kwana omulisi one bona limoko jikobirana yes maita bona wacholi bwasoi bwalre bono bwiti kanisa bono alibuka karobo bono nali omulisi agoete campaign oeta saba shiriki akolre mulisi so bacholi ngora era bono ba akoli campaign bono no konya koyo kopoli okanyoro mulisi bona ete agoeta mwana ominyombo gata na first child kanisa omushiriki agoeta mwana ominyombo matenga baba nawo tegerera ngote omochori obo mwake sabo timuite kanisa omagwanga no nyote kera mukatale ngo mulisia ekera magie kanisa nkiagwite ekero murumbu asoe to onyore cho eliria nalitwale kolema taigeti ko yaga ajwe tie jonji asire onyore ekero omulisi otuli asoe to otuli meta basiriki mbatigete ekero narengo umaite nalitwa chenjiti umaite geita tukagita tukabetisa abantu liria ekanisa igaichora timbo tageti lakini mwake sabu mwake sabu muite kanisa yani ngatimbo tageti bona chinga monjora timbo tageti ngirago kana tuke monjora kwa iguoda eto ko bomonto turutana timbo tageti bona ngana bona tari ke bokorera abantu bagenda omongina okuru mwana omi ogenda mu mukate ogenda mu ino virus lakini kiro monte matenga nje baba bola bulwe kanisa iri itu timbo tageti lakini mwake sabu yabono timo kolera ni kanisa
lakini on chisera echam choturi na chiri chimbe echam ka to chimbe echam na chiri chingia oso ko chimwe Pastor na go kwa na through experience. Yo soy un pastor. I'm one of the elders in my church. Omuntu manya kuruo abangina bana baumera ne chiro asaba ko ni bitu lakibona muroje kanisa itu chikoje konya I'm sorry Lakini roche njira mbiye ko genda. Unabona district yane ndara nominating committees chiko choro chikanisa chonzi mambi na otora bachori district nyima. Umuntu bakome amadanga ngoro chitukume kumulisi mutangani. Mboro yo matengo chara rese ngo matenya lebe na garete kirama gikago. Na lebe na lichibes chichu. Mboro chito angina taligo atuma twangi. Abangina gentongeli korara na yare. Botaraira. Ojugo chamana ngote. Oche ngote. Kumbe bakwera sana keri omuntu. Lero te kono ko. Omulisia bamanya no ko imukisi. Obeko go. Bono pastor njago nkale gocha ngoche meeting yo bachori ko bwaerete para. Bwaerete kale. Iga ni gitabu gyo kabata bwate nchira. Na gusaba nyasaye muika tokonya tochore kumbe nyasaye konya bichuri gitabu. Lero surprising pastor what happens? Eke roko nyara gwa kisi. Igo akurufiri through wrong number. Na boko jora plan itu mukata gwakira. Wajoro akiri nao. Omo asiri ya mwene. So those are the bono abas bisa to bwata within bago itachi kanisa andake tuanyoranga tuitire. Igo nakina ndanga bwata ngaba bisa bale mai kanisa. No bale na intwe. Oko jote mondunga maeta mangana yo bacho ya body ta kwanu paka tuasomi. Ekigima. I remember talinga kima. Taligo nje tu aringo board in my church. People talk they discuss about somebody ngamoga chinga molikia tu basagete ngachi basa chireka. Totara imoka korwalia. Kumbe omolisi olioro kwanwa gakesi ngakinyi wete nyale bako ngamba gabo. Toko chikobora ni uneta yimukire kurwa uchire iziko wakiro neshimi. Lakini muntu sansta kalike text kurumanga bono na yole topic. So we have enemies within. Ndara ngota banik. Yes mukate. Tutaragenda. Ebibe bia akan biribi biare. Namya no kwasomete kit. No anumulgeri uri otasomete ere Joshua 7 verse 20 egotebaiga akaniakairanĩria Joshua amaene nakoreire omonene Nyasaye bwa Abaisiraeli ebibi taracha kuruga inki Joshua agotebi akan egero yairanĩria kuruga Joshua igagotebi akani aye Nyasaye bonene naenda ngabe. Thank you. Agachakaiga akaniakairanĩria Joshua amaene nakoreire omonene Nyasaye bwa Abaisiraeli ebibe naya nakorire naya ase ebinto biri biasakoretwe nkarora egetamba giokwambarwa kiarwete Babeli n'ekifedha chikiro ibere n'ekeng'ese na nebao yethahabu eisaine ekeng'ese giekiro nkaba n'okugania kwa ebinto ebio nkabira mobinyore bibisire gatigati y'ema yane ase amaroba ime n'ekifedha kiria kibekire inseke gima. I want to say this ase amangana yubuno yagata mundo ikine obisiare Joshua igagotomakan. That is a good leader. Molisia na Molisia bwe district na mukonyo pastor. Yes. Ogotebe balisi bechikanza cheo chons abalisi matebia bantu asabe pastor gotebi to batebia nditu watoba chwa wa confide nangu na pastor juro Molisio ya moga pastor na ma confide wala toma ko bekuruga gotu asirire one ekero Joshua agotebia oria na mumanyete kanse itondo manye tato gotebai uya sana nanjire ntabu na bona go bacholi bwa korekane which conference we work registration bon registration ndo akorete paka kisi central njaba kanetwe na nyanjo kisi central na nyanjo tu abagete suneka nda to station ende go chimatinya bigege tu abagete Itumbe tugatwara Nyaguta station tugatwara Itumbe station igatigara. Yes, good. Luego tuna bono en cartuachi tato chakra kuru rogor
korwe ECD East Central Division like paka njo mushiriki nango ta go participate na manate to participate but togo chora bantu kete bakego Baenda kwa niaba bachi yenu. to represent bama we kana ande bachora ba nominate bon Correct. committee yaga de achi chora maybe ntwe toko igubobe agul ntu toko igubobe ekaro mota chora tuna to korta ki tatagi na bon tora to kon to na tanga mora itu buense mboba korta ki mbora lakini I don't blame my president on it again because na bwata abajumbe be ba parliament bago itirichiko bago mukani kenge korta ki Inge bwana de kabaya. aba na bwa ka doko gamba na baro baigwan kada baigwan ndi ba karum na batagiti soko e bon to ka ocha toche e union kogenda ndato ko teba nga Joshua ega ko tenga kae nyasaye obonene oko nyasaye obonene no kumuskere nekero abantu tutaka chi campaign but it's good na haraga tukurangana ki mukate arabo murayo itu kyombenge na araire for 14 years paka tingo toko egera bachoro muntu mwa like they tell me mukate turko berga because no wate a vision ye kyombe nayo manyita sikimbe ga karaki keguchi na akarba chorire one no ko tiga bara ay kwa bera gaiga na kimotaget iga toko gan to kwana guche obonene nyasako ewa one mwanchana elia kabere musikane dar mwanje no maite bano weka moto ko musikaini elia gata to mogo bogora nchikurwe inu asin obuna bobo kristo to kora korgabo to atigire kere takwe mo kichibuku tande kurwa bono ogo ska nyasaye agoteba nga genda musalie ebibibiria elda kwa beru molisia for longest I know wanya kogenda mwigwete ngegende gikaro kikanisa ekekaro kitwango antoke kore ko ikabod kwanyora angegero mundara against you Actually many times. like to watanga na ki ya ega mwago tebe kene wate mwago tebe ke maina like to bangete ngapi nyoya nkonyare kana akimukate twara mo bekirega bintu mbiri kokore kana nyono bora osino bugachi se bintu mbiri kokore kana pi ase bintu getibi nande it's not even he is even rude mako nyomuntu kubasomera agotene niga tariko mawe na bagani Ozuwaga ni baro obasomere kanisa musiali so adra to watero gai ere agwe mukasomera pastor kagora duchiali yani she's good the best lakini ndoko momes ta gotiga mbwa yae kandoga gautanera mbage kanisa ipi ke nero yae bono gagoche twakire twen speaker gakwana gekogera buna kwa mukuna oyonchokiro utani gochaso turuko kwa bono moka motiga kwane akole oitari ko yano mbagen nyo ago sine sabato ya yarenge ya Pathfinder sa gaiga saa 6:30 ako make sure saa 5:30 mwasere bosiali mangana sara munyinge tatagiti pono morandi ate bugakora for 30 minutes aitan munyo iri nere bwo kugocha ako munyo chaisi Maiten tu ateba. aye tati twakwa one igentango getiaro nasikitabalisi ate elda ando ambie Masai Mesh Era kinenda karokanda watawi pastor kali in the midst of the sermon. she doesn't kana banu guli kwale kichinga kicho Okoja kwa mutu. bono yani ndi mboya yate Nembu ya eri bontu atebanga ekero akania gotumwa ego bagotumwa gendo enseri mokoreki mosali Musalie. go and destroy the foreign gods in that land Completely. na kinde gions kiumo biso imokoreki Musalie. ekero otagetoko seri chi monyo oseji sanako ukoli gidi umbagero lia mbagero lya yokolia omura macha muliro na kulire mu guchinse buru buya kabisa okunyoro omure bakarone petrol ni oirio nye biro lakini buya ekero bona chi monyo I saw mama do this akole mpaka ansari onyora the queen ekena kigia ngegende kiga togete kanga kanyungu kate kali asebe okarusi ekara karusiri ebibinde bike osiale chu
What? Chimonyo chiri, they become so furious. Chikonyore kon majira korume na bo kwegen. Engenju jine chimonyo tanjin Mu bisobo. chiachegiwa. But at the end of the day, aigaruangiti, the queen has been taken. So chikonga. That is what God commands. Genda asenseria, mubasalie mdo byang. Byabo. Ekaro ekene ba chiralia, akanya roranga chigoldi. Kakita. Surely, how do I destroy this? Simi kwanza ni iPhone. iPhone 17. iPhone 17, 265,000. Kome kuchika? Ne kwanza ne kuchika. The rule was destroy. Aroimukia ogenda. Now, application. Atagora banshi ba tabanga rero maandamano. Lakini muntu mnyoka uruwa neli TV ya bandi. Mugi TV 95 inch. Lakini watanga impulsive demonstration tokora. Nanga application e. Twatebi gutosalie omobisa okurkwekebe. Like if I could say nango twara chinguru chiri chubolisia obonene nango ka general elder. Bintombira nange goteba. Oboliri mboli nango kan. Kanisa ego yankobe kanisa. Nenseti webens. Njenko banda MC. Na kura mangani kanisa. Na gana mwena ali nsense. Wajire kisi school. In fact, ndaito goteba iga aba pastor munya kumanya mapema. Njenga kanu mwaka gaba nonguru sibasa na rweta isi ne sadaka yana. Nonguru sibo kumabugana. Ekanisa nkwanya konya ngokobekera nsense kanisa. In fact, mo tikito kobe consensus kanisa tingwanja. Netoka mbugirango maade tingwanja. Agana asinyumba ya tatona. So ekertu achire mo inogari ali sakor ku entertainment, reception, entertainment. Ali aronko baira nsense. O manya go isaranza. Aya ngibona ne nkiekyo. So the Bible says destroy. Naki abana baitu baba naomi. How are they dressing? Mwaka tumbo Mauricia anonsia sole. Tumbo itomiri anonsia sole. That oino Mauricia nelikana mandro mokolengi. Ikarange kolikyo na ano Mauricia na ano motanga ni muino gabo. Actually una leromba kwa pastors appreciation in the district. Yes. Ona wale Miridi Central. Good. Ona na wakati ana kitoka. Uto to appreciate ringa pastor nyasana go konya matuka mange. Good. As the elders come. Yes. Kwa niaba yetu tumesema Mungu akubariki na familia yote. Yes. Aye. Look at this. That's what I. Wango watenga tumbo. De Samson tumbo. Yes. Oyo de naroro na atatagala to jabugo. Ina isaro no principle. Yes. Aye. Nere Morisibo isabiaro mo chief. Yes. Masitan chief wali. That got away. Like nyangi ge okorwa. Binte biga bakora beka me otoroga. Kingeyo. Eyine kanisa. Ogul. Gwa mo pastor kita kateva as long as mo pastor ga amuri komaji. Ojeten kumasana. I think those are the guys we need. Yeah. It's not bad kobere kanisa. Giving the kumali korugo moyo. Omoyo. Batebe timu kumachi no ne nyangi genda. Asieka. Agasieka kabasera. Nyangi mura tigiri. Yes. Ajituli bako manyene nyanga na na buli. Na wobegete go genda. Kanisi yetali aramogo so ero pina nyangi randi tindi kubugatani. I want to say this. That where do we get the Joshua? Yeah. Bagote akan destroy na ego nango tegoria tumbo ekero abaiski ba komach tubate a box slit ne slit a box slit is holy Yani a box slit ne ringa korusko morgane slit lakini ba tubire na kantu kabekire na maridadi ne slit ero per slit ne ro ebutoire bakarugura na bebutogete bako. In fact igen donde tote box slit ne ya niño telmo ekeruboro niño te ekeruboga abaswati yenga baba bekete slit aka kensali but slit yani elkana gale ngo mondo boko otumbo elkana was young
but he followed to the letter The instructions. mata bakate ida mogende mubwata nigendeki kusema oberaga chianga ne chindambe chiarenge lakini esilid njakortek Ya, me can't open. and then one of the things kia ngongo kinkengana ki esilid nga yebwenda gotoka bao kwers bono karmoka esilid nga yebwenda gotoka ne kanisa yamanan ntoko baba kristo. That is the Joshua. I want to say engencho abana bagocha rero bebire like Naomi amyokonyora begete yanga Mitaigweti. Ekina mitaigweti agenda. abuyatanya kobek na manyita sagutara na incheti ndo dara ner egya kabirta kabera ge pindi asinde nje bono nje Samson ga nje tumbo ga oroch akobeka asegete amanyite nga mukate Gotoro jiga tomate esete. aye 100 km mbuya nyoti mo Yo konyolerire bo. aye buo butora Gwanchira. no butora usiano bwana nae I don't care like arabera 100 kilometers ege kora 100 kilometers na bora nyona chiror chirumo njoko nyanga ta koruga iga be ko musiki ga request ntoke nonde nyancho anu ndane nyancho ko kandi ge ko ligi yana amagocha abegete yanga ebutogete iga abegete kuba isko akora agontarrega tagocha eliga akokora iga kuri jacket abeke iga asube paka igorega timor. That is obuno bubolisi yango Lisbon lakini ntanya kubekoye asoyo never Bono naki kibao kora. aka naki kitogota bunga karoko gana muri Montago cha kanisa. Akayanga akaigetirugura osibe gitamba akorere kanisa. Na shida sio anaenda hadi kwa pulpit. That's the problem. Asibe taga tamba. na rugure bona na kwa na ngoranga bono like nchako genda guchiari. By the way we are talking na kitogokora again to akania gotebu tomwenya sawa nene obana bonya sae as the pathfinders laws walk softly in the sanctuary na chugotara ase nyumba yo monene no ino gotara kwa monta ko beke agocha saa 5 pastor chake mukate we can be very practical again in this case injira nyasa ko nyara ko baga ko go bonene ne lianga look at hakan igago te wana no bonene lakini omuyena look at another one okoruku nga rap ni go baro chingo yama enere in that mood na bakarete na banarete lakini ekere nyasa ko moikera igago te anga na maene ndo maitense ya very reserved for you na injiga kimongi nyora sobule obugi mabolibo bogoje so ekera ko nyara ko baga wikerega e confesses ko anya sai obonene we must confess our sins ntubwena to kwangama ebebiito egera tunyara ko batokubwe tokugenda yes ekero twangoteba iga application aring ekero kuri akaniga yateba ngana amochira ebebiana na biebi tamate ebe abasdi bagukwana omorebi omorogi omonyaka bioka bitatu pastor kwanya ko bintu korandi ko etani bigocha common Na bie nalile. ebi bitatu like monda ndakulika akateba iga tabita mwanzi akateba nga mukate we are all thieves ekubwati inkyoko iba chinga kyecho kabul we are all thieves inkyoko iba chinga kyecho na bera toke nga nchenko iba chibesa ayoko iba chinga kichanya sa but you are thief the time yes you still God's time they don't need kuliko sasima it's not time otanga tigamnyo kerera sabato na lingo chikora omoroiro linyagitali it's okay it's a good thing you have the whole week kwenda koromo unless you worried kwa good they need kuliko sasima nyasa kobira gare na admin maatega John lakini bono ikaga ikaranste a watch it kurugali abango ndenga nkwandi abantu bonspi bakyamo kama district churches kwa good Jones he is worshiping amatukayo nspi ngwatenga tatokende torole nyarebe na asiriri egere mambi ochiko ganda mugo kwa good kusema no molisi mambi yani otakati kwibera nyasaye chinga gichia choko ganda komoro nyasaye Como sasima. that is why you are thief abantu bandi gokora asingin koroga nkore kolie ngago sago gobekera juju nanya kora morogiti mantiana kya agaraki ari kwa moro tatiga ngwana gomanya yani I want koranga omorogi participate na kobeke mdubiaye eliga nkobeka obeke nginche tokatabanga umo ngintoka de pasaka tukora kadru ke bago cheka ni sacramento mo kigo koraiga
bari bagochaiga babekera omonwa bakogenda kawainka father bna kora onyo otinye gento kerichebia okora ochoke ebinto biri biabe korigerereti ona boganete no morogi nera akorebo maite ngorati nera matanga nara abantu bairo mbaga bonsi karongo tene bana taba ngana inche bona bunu mbasta tiganda ngiri kyombe ketaye guri baga ine kare kitene na bakwane batabe ngana baru ba ego experience baga ndente be mbanto kingora ngata no nyano ndokora ta o maita no morogi moto nayo moto bantu bamana gosa uru jingi okole mere mutarangiri utigasana abantu bagwe abandi bajira ahita bari mutenena abagambitirena naino baraginju juga na bari organize a profession that is a profession mbatebyo nyabano ko okole mere mutatena zabantu genda utige bo mama beba chaga wata ba very organized Naitranas. I want to say this. Ekarongo ko kuran sema yana. Ekara batigir nani chinga kuna chikomya ko chiali chiachirika. Nango teba. That how are we going to confess our sins? Ago teba nga nekinga getiketa seget. Narabeire omorami, narabeire omochenchi, narabeire nkobanga abantu baitwe. That is confessing. Una kero monto garo chigai. Toratige binde tu evita to ateba. Se na teba bantu nsigete. Nabale because they are good, they are true, they love one another. Turara molevio, karo molevio nda umire, ngenchi bago chanya gitari, kata chitense kale whichever way, o chaga, tabuga tigenda komwa, ba chagari, like oseka asirire, they cry like we've lost our own. Actually yesterday, naro jawa levi, ganda wabuga tatitie. Oyo mokoro era konyora uliro musara anda kalengere ringa the only place nda ko musara uyo terega kwaera ko chira bakazo polisi yes no yo mona amoete security ego ago batega toda ko kobe ora chibeka so polisi agai kai give out some money agwa teba anga yes akera chinga na daga ngai ribono kurwa gunande ndara tare omolebio nero no arago mate nanjire ndongi nyole tata kena ago kobire na ago security ada ka du seria gante emie moe aje yes I think so that is I'm praying for him egera nyare ko baga go choreria ekegera maenepi na bamanyete onyo chakire kunyora ngomulisi na gacha bya ko bwo more ngende moe amoga na tureka egera maite ngano mulisi ko chabya and they did it oine atoko gana baminto no onyo mukiro kole dro mulisi agacha chibesa ngangara ko tureka kwa ayo ngangara tureka tebe onyo mulisi ku chika chabyiga njirendo mwenyere ndatureka ngakinda chikachanga na so what it is, what I mean to say is this. Leto goro mulismo kole. Ekero oko itio konga na etaneti Naomi na Peter. Gachinga teba nga o Peter tali muya. O Peter na nena watu musipati gete osengana kata Peter. Naona Naomi mna bagota na mkate. They are there mkate na wachi basikubuka kwanza mkate na ile manager yae. They have a relationship. Koroche, muntu chukuli na ngencho mukate na mbago sakana yankuru wali, watato na ba. Neke maene. Ono ngencho kora credit ko kero pasta gocha ba kara sange na nao. Nana koroli ngencho ili bago te bani bago chemistry ya bago kora tak heringia. Like ebine bina wenta kuitia. Otebe nga na ara bakambira kini bono moneno ne natigire. Moneno ne nyabire. Omwana tabwati mwana ole moyo lakini nabwata abana abange inimo matase mu batile get bantu mbatende tumatangayo alingi na maremu abange abande kaka mwana akakakalera bintu bina biyo tari kubwata kurugaba na it's high time o confess na akania confess ati agatebe ebibe byo goita abana batararo robora buwensega na nchiga nebibe binde I could mention few birintari kokora ekona nje biana mbikora taki biro lakini it's high time akarto kuliga the enemy within korumase tole how we are going to do. God bless you. Amen. Yeah, actually what is happening na ande ke bane gwana takabaga kuno kukulira asabange because I could admit the sins eronya rakabaga kuitabira na maena enga ebibi byonyare rakabaga koraki ka kubikora lakini taigo turn away from that is what the sins. So it's good you admit and turn away from the sins. Because once you do that,
igo kunyara koba gokora so nga kibi bebe kabigocha one omonto origereri otwara 30 desire na hando maya konyara kaba goira those things which are forbidden so again tonkelinga nyasaye ganda tugutukurira egera tunyara koba tugochenja just like if in the garden of Eden gago chorigereri otwara 30 desire eventually we can see now we are suffering because of the sins banyata ko kaba koraki bagokora but then all is not lost ekiagera ogosemberingo koredeki kororo even the soldiers of high ekerese giende bone guchigocha now they are repentant now amaete ngamaene ebintu byanyare kwa bigo ikerana that is now we are in Joshua 8 verse 1 kogendera ekere bakunyara kwa bago ikere bakumayanga Joshua ngamaene esegien kobere bono the high people na baroba gatwara that confidence ngaga igabona maene inye tuwa divided the other side bono mchando tuko correct tuikoba will do what will divide them lakini nyasaye akanyara koba kwa Joshua a new plan and a strategy yo correct yo korwana esegie yega so where abantu bali batware a lot of pride in them ekabaigo lakini Joshua ni gago pretend ngo tamale na abantu baye in that process ekara kunyara kobaga go pretend ngo tamale another group yaba Israel bono nigo bagocha banyore city kere empty ibanyara kobaga koreki ba ko destroy na ko yesa so God gives wisdom in all that we do igongo bobui nigo bokunyara kobo korrekananga ekerenya sa rude wisdom yega na guidance nelinga each time like Moses could raise up that rod Joshua could raise up a sword which is nyasaye obo bwanyara kobo koreki bokobara in our victory we need to rely on God we need to obey God we need our faith ever renewed so that one we can easily be called the valley of anchor as Israel the door of hope that is Hosea 2 verse 15 and now you can read it there egere torre ngaki so korugago egere twanyara ko bato gonchule egere twanyara ko bato kwanga ihorio ni goto kunyara ko bato koba haba bui na ni yasae ni ga kunyara ko ba ga gotubwera in all that we do so lesson ikito kunyara ko bato gosoma korugago enkeringa nyasaye na waba kunyara ko ba gonchule me chandro yeteriere me kon kabisa yaba new opportunities ichoko bui na ande obo bui kene bukunyara ko ba ni go bogo cha sengenje yokwegena nyasaye okoiwera nyasaye na go trust in God's word ne kende semo endeyons ya valley of trouble ni nabe kunyara ko ba omurangu bugo semelia ekere tukunyara ko to gutara amona nyasaye now we read that fast Hosea 2:15 yagotebaiga ekero arurago ni moiranerie emegondo ya emesabibu na inde ni nkore ebate ya kori ebe egesieri kyogosemeria arorawo na atere buna ekerokeria arenge omoke ekarwete asense ya Misiri yes actually when we confess nyasaye tago tutiga ase to buire lakini ni gakunyara kabaga go to iran back and he gives us victory and another chance amen amen nabo tegete goteba a point eria ebintu mbe nabwata bibere tegete goteba mukate nateba ngana njeta abantu bakonyo abo nabo to banjete no nyambo no twateba igoro ye kanisa twale ko bali bage batachorera balisia na barayi be kanisa nabo bale gocha gochora buya kabisa choose because oje wotagete komanya ntake komanya mukate buya ntake komanya naomi buya agende kenyoro omero morebi ngano mate mwana yo no koroku naomi okora toke tibigate agochaga kwera iya konte biuri boyo nde moina oyo yo kogendo korara isiko tali gocha obatali ayo korara oyo gotere kwaya omwana keke no mumanyete nori onya abakristo bari kenyuriki onero mukristo onya abasaye baro tugate
yani that is somebody who can tell lakini ngisa wo chanko nyoro mukristo nde mo chikome kanisa goko ngakyo manyete morisho mwina amorisi no monto muya oli muzigete lakini onyoro mare bya kwa mugano omanene. So that is why I like those people na bayabale ikiagara ngoto the point neringa ekero akan agotebiwa igoro yo kwanya sawa na kwangama igenta korankelinga ngwanchira nare bibe wanjanga maene ncharo no muitio mobe wanjira nga maene ncharo morogyo mobe akini to the point you go take a step you go sabo kwangama elinda onjo kuru asibe bilia no heko mobera akon no nyambo no chikanisa chaitu abantu mbaro abange balire bayibire ebintu byo monene abantu mbale chikanisa omontare gosema juu munabona naiwe twa kwani nyaruka yane turashara yano koronga Irene Turungi. Irene, that is a wonderful daughter. That is a friend to boss. No any Irene wherever you are. So salute. We love the girl. So yani omontare maiko munabona Turungi aralia. Kero Turungi aralia Turungi goma itengo te omwaka James Turungi no mongina Mary kurwemesa abantu bamagana bonsi tubabaira maiga ahili nonyatara ta mumoi weti. So nga ekero omontara alia abwato Morisia genete munabona Morisia ateba morebi yakomo omugachira omontara segaba tebe nga Morisia naye ngegenete ndatomere taisi cyane neji sadaka kwandwira omuntu toma ekiribu komyaso Morisia morwe Morisia teba nga Irene Italia omubekira singeri mwacho singeri 10 ngeri 9 baro chikanisa cheito so there are people like those pale chikanisa ama bantu baga achiri bakachinyomba kurwase kibesa cyanyasai bayikururire bakolire but muntu buno yo no motebi Morisia minto bese chigwa tumikire chyoman atebanga chibesa ne chao karandiga. They are not ready to repent and turn out of the sin. Igonga mbiribe tobwa ndo tebera kolire lya kaninge kyana ibete tabu ne gold linde chifedha chonzi ngakai naye mbiro ibete let us apply to our day life osangire tyo kabeka bu abande muko yani paka no nyine chindo mokemba ine erangiye kanisa ke gwakwa igo kemba ine chindo ire bu obugetia ndo ogotebyo muntu gwakanga bunu kule ndaye chenkoira abantu mure kanisa no tuli omo cheni kire girogi kanisa ke sirage tiki price tiki ego gwachiro butole mate kuisi bago chibasa ambase eliet akando butora bono asali abeke bao ngagicha kegende buo bintu ne binge ogachite buo bie kanisa and that is what we are calling you this morning inga twensi toenya sawo bonene twanchi bibito na tonjoke kurwase bebe ekya egesieri kyo semeli nkero ekero tora itabe gonchoka aba Israeli ngwetera mechanda sengenchaka ne bebiaye lakini after there ekero ba kolire Nyasaye nko baro bobui ekyagera Nyasaye nko baro gosemelia ngai nonya kogwetere mechande nonya mabisoro kuno kurwani mase family nabokura ne family abantu amino moibwiri na barabo nabokura ni wesegina abana bawo orwani wesegina mokungu orwani wesegina musacha orwani gwesegine kenyoro ebyo sinabogotera gotena bieka lakini if we walk with God in that valley osemeli nkobebosyo na yagoteba ntobe biroli bechinguru Nyasaye ekero Nyasaye tubwirire. That is why Morisi wateba ekero gosoma ase gitabu kia Yoshua isano isato ikebunga ekemona biberalia kemungia kabiri Nyasaye igakobachoka agoteba Yoshua ngabono egentura akore neke abantu ali no baminyoki kurumagega obaserie onde tanyora sakoba yani what God did igakomochoka soma abandu chiwaikiro 8 verse 1 and 2 egotebaiga omwana agatebia Yoshua tondoka gose toiroka imoka oire abarwani besegi amo naye ogenda orwanie omochiori o ai rora nabekire omurwoti o ai n'abantu baye amo n'omochinense yaye ase amaboko ao okore omurwoti oye na omochi oye buna gwakorete Yeriko n'omurwoti oye korenda asenga kiye monyare koira ebintu n'ekitugo morasa kore bibe byaino obeke abantu baboere omochina koyo umokera korwa nyuma ego Nyasaye genta kwa Yoshua ne order yes a plan Yeriko iga matebeti ngagenda mo baisa ukwana okora kende bakana batebiri
Yes, go around. akamutebi nga ekero mura ngakichikore ng'ana monjo kana mara gatano na kabiri ekero monjo na gatano na kabiri morore obone bwa Nyasaye na baburi last week ga nga yare gochaka baonchokanete mara gatatu kenengere kore gakiaringi No. so egente kenene egetakeri no obedience Yeah. okoigwira when you follow instructions sekinyasaye goteba na kiakania goteba lunga bono ka Nyasaye wanene wangame biao those were the orders Yeah. na kana tanga asengenjei bono genda esegie yenko yerwana muri na ene ko yebwa muri lakini ni tomokora echoke bujana barwani bao mogende erinde nkorunde libaga so igonga kero tu atarire imasaya tu arwande sekinyasaye turwanira ilioli ntoba chi witness ntoba biroli abato tanga ekene The Lord fought for us. He gave us victory. Iyo tabanga Ebenezer. The far we have come is God, and the far we are going is God. So na kitu kora tabana nga hankora nyonto na mukato tabana nga oinyorese kwa ruto murisha na asule bono it's God. Yeah. So inkie kanene no kobwatia chi instruction na kobo moigweri asomonene ene Nyasaye abanyare gotubwatesia aturwanere segieto yebwe. That is true. And actually, Nkelinga Nyasaye uturangeirie tobe is witnesses. Yes. Kera kera toko babirori baya riorio ni gotokoreta obugui no bone nasa asare. So okuigwira kwa igoito na bokonyara gogonyara kobo tobe kora na gotoreta amonere. Lakini ekera tutaikuigwira rirorio nere ni gagoto mogongoye na ande kuruga wo bono tuanyara kobato koligwira lakini to repent. Then he calls us back. So our God is a God of the second chance. Ni gare oyubwiri baka liakabika. Yes, mukata. Kora. Since tia ngiri ko inenji ga missions ready. Ina asanare togote bugoga ching engakie ba chetu kurwane segiye there was no miraculous intervention of God. Chinga kichitia karantu akarema Nyasaye bati onchokana na it was miraculous. But chinga kichia segiye it was not miraculous. It was physical. It was physical. Walikuwa wameambiwa genda oende na barwani besegi. Bono togote igu taringe gotwara kinga Nyasaye gabanjete asenjere tari endonge kurende okwegena kuri Yoshua bwate imeyaye no koigwera na bibi agerete bagachiko bwesegiye. The principle of obedience in Joshua and unwavering faith in God nere yagerete akanya neba babwata barwani bali nabo bayengocha ko babu bado lakini asengencha aigwerete na bayengoto gena na barwani esegi atebete gatonde tonchukana ne Nyasaye atebete gena na barwani chinga kiechi juu togote igwa singa kie there was no miraculous intervention of God yet there was victory. Nyasaye tatumete go sabatei minyoka go chiari orutege gete kebeniga batebeti yana mobe na physical war eli ne munyaka moko bwa banta batogote igu e principle korekanaga igego tebanga Joshua no kwegena kore atwarite ime ya Nyasaye na kwagereta bakanyaka bakubwa abantu bali nigego tinga asinga kitore Nyasaye tagocha korkurugoro agotebu na pastor tenena abu ninkorwanere otoira ababisa segati tuteba kanisa ase chinyomba tomenyete ababise bale within pono chinga kichi tomenyete Nyasaye tagochikonya kabaga gotoma ebintu bibe miraculous nigo togochikonya kabato korwana a physical war as we wait the second coming of Jesus ne itelinge koro Nyasaye tali ansema yetu Nyasaye no ali ansema yetu ne eliate tato tumeke intubona basomba baye tunya kabato korwane segie omweli tunya kabato ko bababui. Amen. Kero togokora tetko tebai. Ebibe bibwate repercussions cha. Kinya sachi gete when you go against one next go ikogwe after lili akan akorete bachite sigiri baitetu type sigiri ntanga immediately bachite bagakwa bya so when God says even the bikogan ali after koligari gikoria ebe biri bikamoira pakasakan ali akane ochabatebu akando chikan kebe nkeliko bisua korwa Nyasaye. Sin is not hidden from God. Sure. God knows everything. Because I confess to your God. Nya kerbuna whatever confess. Ase karsita Adventist nge keben kero kara public go confess public. Private go confess private. But all in all it's God. And whatever ngam private sin can bring public shame. Yeah.
sasa lego kwa igulenga kebe gakora kana obisa amatoke gagocha arakana bono nao miara agenda sara abe butuko toiyo lakini gako igota gocha bosio takobisa na batakobisa akando chika torore gocha bosio tokana kurabo koigwera nyasaye amia kumetingo masabera mabe bono atinda masabera mabe tago itase koigwera nyasaye taringa lero nabo komoigwe nabo gwanchi komoigwe sto moigwera it's non negotiable yeah yabakando chiawe ya gatatu atebanga ogosanera nuko ateba covetiousness matendo kuligiri kwaranga sutieli pastor begitini tayeli ande weekend yani paka wachaka okolewe it's good that the pastor you're smart thank you and then you look good no igo kwage lakini kwa chikulinga pastor no tokovera nere no arumo concert araliku anu mwanafunzi ali nakia konyo chisutirio I'm talking of another pastor bon ono bago chaga gotebanga I'm talking of another pastor muchango yago sabane chisutiya wichi google chisutiya wichi google so kwa nyoro mondo aga asite kuruga iga akuko gasiranga ngago kole asengenchonga you look good ano manya sawo kadar turgo chochiko nandiko eshat ke butogetega gogocha kole mwana nyasa montori ekagara the god I can give you no bolinga nyasa oye tigara konyora gara konyora kole shati omanya gocha konte nyasa no koro to kama kwande koro to tingiro kera te kala do chia thank you igo confession karo confess karo go itibi yani karo kwa ne be kurga tenge be bian ne biga it gives you the original price quiet ili ndangan oje ka kwa ngatanga e karo mole itibi binu nimbaruka bana ba bono ne itiri ngi ondanga na konyo ko soy ko bogo mabwa kanaga gives you the original price karo go itiri restores you yes it restores you and then again to kene to kwa nagaiga like we said leadership must address sin by its name exactly Joshua agako tebanga didn't I tell you like ba okoruchiga abara betu be kanisa address sin takoba nganchirin kwa ne conference yeto chi conference yeto chiro koru South Nyanza field otira gotira ranen conference ochagaiga sekef Nyamira West South Kenya paka ECD sin must be addressed tiga ebe kebe ne kebe nya betaro kara ono tiga nganchiren teba kamaine gitega batego omaete ebintu mbere twanarire no maba standera kiri mulisi ebintu mbere twanarire inga omwana onyarebe abaire musigo toira na toisaransa tomurusi gitabu gikanisa no mosacho mwato buritobo andaka no mulisi gwikanisa ande no ara lakini era twa mutuba twa sucio moli moise koria gitabu mambina mambiende onjo kanaendo mongaoba asenge njegite mulisi ataye tause kaini tueba ngo mulisi na akolete ardo danga rusio musio ino musio ne nyaroke yege ta mapema so sana oroche ngayo mulisi ara tenne wa address ekebe onyoli medese ekebe hasta hiyo na kia kera Daudi alingo manyaka ekeraro manyaka bono musio na akoro manyaka ne nyaroka ya bonse kuba akora ta konyar ko tebi kene because is a result of what yes bon the sin was fresh in David so ta ko ja wada se so na bali sibaitu azaji kanisa onya to le abanya ko lia mabe na inde to ro lioka nto konya wa dress kebe kende kyao the world needs men who in their innermost souls are true and honest men who do not fear to call sin by its right name men whose consciences are true to duty as the needle to the pole men who will stand for the right though the heavens fall. Amen. Only that. Call the sin by its right name. Bono como chana bata ko ya tran kringan tole ni mena ke bekyo tingo ko tebi kya onen chegen de krak e kya garan ni mai ten chego bulgana ngai wana ko ring ri garo go tu ma to par on boli na pasta ngai ko ar terina chana ga tin chana ko abet bono so ego abune se me baba tangana ki to rangelie kebe aserie taria na ande leadership bono abuna asoboro tu atanga oborai boligererie ekebe boge kan oe kana not punitively but redemptively you can go if I copy the murumbu as words na no mwana oyo ochiete akaba muziko
taringa egente tani mukora murusi gitabu manye gukwana Emogo kwana. oroche momo erese what it Wakero mwenye is. na understand. Yani Abo ba- momo tebinga aigas twakurusi tarigoro twakurusi nane in fact tiras marusi ugetabu atenga inki mwata kankora because na mo tingi mwata kankora in patenga it happened and it's this way momoro twarengenere again the one na nkoira sakurga Naomi ali school Zitek rokurgali nanya the first class honors na ka gocha aiga sare ngomoro kamaroko na jeguru nyamoko ado mwana rokurgo nyamoko nyamoko egatigete Naomi yakwanda amenyete ka in fact ubumo bwabo bokungwasa nawo did you hear me right bwamo bero bokunga one for the last 2 weeks mwigulitanya gutuma bas cyanyene tanya gutuma umuntu mwana nyaruka okweyeka mabutoro chiko kigana ngao igaena mao emiru na mao umuntu nandiro terera iga umuntu bagwaka mara gatatu nere korokwa na kiko foundation kwa kwe pama kobeka iga naga ni tofauti nana mabutana roro chibe yagete dangerous. So they're dangerous. Pole taria damu ya mio. Enda kumetinga kiwa manyara na kiyo ka kume. Siku sinjiro morali. Ngyo da tengole. So omwana oyo iga samenyete abana bande na omiga gore tuchianga. Chirichia tanchiro kebna namna bawo chiroka. Mukururo chirichianga kenyor. Chichi nkoro. Cha mama kanisa. Chirichia cherenji white. Oche. Kako genda gaiga onyora abana bakobeka chianga chikoro kufiting. Orochi ene town forever Nairobi mochakero montako beka nona agukobeka kwa ngana ki omonto yiga taba ntani abantu bali bakoni maji so life is hard no nyene rekobera ntako tabanga bona njino mwara bumolizi mbere kuruga nona aron ko bon victimize male nyora na umebuitire so ochonyora mukate who looks good kwa kweli mukate darochi kanisa lakini mukate has a heart nyaje Naomi tuende kukula Naomi asingincho ate metukunywa maji no bosi buli yara rose ngoli mbakora tiki boyo Ade bakamure kuinama. so ocha kurugaiga aiga sa ale mnandi nachira mugora chips kotoko ga tobe na the whole day like kutoko kurugaiga toga na mukisi Saturday yakoba turutina ka krabana mo se mukisi bakora kabo satana bakuruga I have been so good no to so na school yabo na miyo na kurugaiga no report irwa te bakoraki egocha ekare achire Naomi nama itena akore tekebe lakini ro kora bibere karo mwana yachete tatageti goita Tata ndiko bangina nyaguzira. ok ere obo akano tabanga ekebe kenage korete lakini egegia kabere tinu koraki tinu kora in that mwanya Naomi bwebwaterani ekero Naomi bwaterani instead yokurali the situations that led into this mwabeka victimize yani no nyine kero motagete one tari ko ba project buna molisi mo tebe jachi manyota one mochir moramo kwanira Naomi igago jaji wa nobody ko tari ko jaji what led into this abaiboli they are part of this bagera to mwano ya akaba kuchika kose ngina na mutumete ngasingi ntugwa tegana kuchika abwaye nga injeno yo mukate mena tegana mo berne I see babera ka paka onaruchi kupima kare ya chibono ekanisa yaba judgmental yaba punitive when it went there lakini ekero akan agocha ko confess gorna ta beto mugano yiga mugano abalisia elders council na abantu ketembale basabati barokonya babwate useme their ministerial something batenene to akonya mundo teneta personal ministry mosbati as a cancer na strong they are so there is this boy Ngina naro muraiwe kanisa mata okorunga veni koruchiro central ngino yora ile kanisa for long first a church leader digo ndotote mroyo ekero bagotara Naomi makata Naomi they were working together like they were everywhere so ogotara kwabo it was so good so Christian no bago soma mbabugati yani no bago shirikiamo lakini bali be nyombe etaoni so they are working together abantu bakakwana bana baika all in they are working one nothing happened lakini engen chokora na bakora mambi Naomi
ako chuchika wasikar bako enda na konyor na mkabwata chibesa urwe osoyo murwe. So it was so often even these people na bancha ni bali. So what happened abanta bakagenda baga bantu baka bono musbati yuli bakore tasi yes ngana to kasiki Banyakainde. They're very active. musa Na bono kwa manyora buri. bakaba summon elders council karba ba summon bakaba ikero katenga you nuna baraibe be kubikia basai lakini you are it's not making your behaviors Ingendo chino jiro questionable. zero questionable bakaba boli naki akaenda singaya mwakwana wana singinjega tutagete muratenena kwa baraibe basai for a while as we consider this. So you namocha motebe kanisa mwarate garake go ose to batebera nyemo kunyara gukwana paka manganeta kwana ulia bakaimuka bawolia siki one na singi mota is it bad na kibwa bata kotarama is it bad ngitu akorrekebe ke kogera mo tanga to tarama Yani kimuleshwa mota nga motara kerasi na nejo it's okay we do that and na batoka anda kobera gabo natoliwechi tanga mbano ntidi what have we done that is wrong ana wali bakababuli na tabetu mu ali muri ngai kanga mu muroyo nera nale no muntu muya obo Kristo kero mu chito obo Kristo bwa ko mu provoke na bagote na bagole ke bako kartar go kwan na I mind it is all business. So bakama kuimoka bakalete notebook yabo inyangi bayengo banka abana babiri they did not want to involve ekanisa one on one asingenji konyo naro kole ngenji banga bangere banko mugamba they did not want to involve the church baba changire ngombe so babese buli bwabo bakonyora no chibese chiga dendo kole chibando so they are business partners already ba ligiri paka banyore chiombe chigo cha gwakano ngakigete bagende inyangi yabo esoe yani mna baye bangi temnego chagwo teriko chagwo chirikiro munda cha kota ngawo torachanga Iko bangite bakurekere gento abantu bache nyangi. That's good. Bakaba this is what we planned bakaba ligiliki na umya kwa rogorire gaon enjina go result ngore kwerende in case best man tago tware suti mukolere musbati ere oyara atake bozo na atara mu involve na navigate budget ya in case correct. So bakaba budget yonspi paka deadline nyangi ndio baraki ndio ko inwa mwachire kaiga nobody has spoken to Naomi, nobody has spoken to me. So ego moto te tutige ko baba raibe kanisa asingin to taram it's okay from today we cease to be members of this church. We are coming on Saturday waka kwa hiki ngaya tali to pakani igwa molisi mogora ko liure muino ngali chibes chiria muirete numando muinoria atandikete body ulega ogotokani tutagito kale nyangi ai chibes chia matanga gete muirete kalia Na kwa begete chibuti. mongena Ara so ati buti. Mongena. Ko bara. nyaruka yao ngieta rigochera mate mto yakorete chindere ngarusi Ana kwa mwirete. anayo muirete ngoda idore Ndaba uzitindaba. aye chibesa chiri chia borete kuru kanisa ebashe ngai kwa begete tari echo tiangenda nyerete mna murigo nga tigangenda nyerete akana karete basho montar wede chibesa mande murakora mukate igo no manyete ebashe na ruseti na tandrete basha sakartaki azai begete uli naye bwate imagine garo monta bwate facts mnecho pia mona singin chicken say ya bachen tuachi Ono kabera liyo tasaba bona balenga bakaba. Zelda ndebi nayo pastor Zelda ekina bone ekyo abalisibani bale ase batali ndatanga nabale bale bande bagukumi mpaka babwatanga igo Anyway, ayungo jali. Ayonzi. bono paka yonsbi omwana yamanyite nantari gukwana nande indeed abana be mangana bwatna amayakortaki ali They have a good plan. let's not be judgmental. Ndo wabango go judge ya. Bogo judge. Taba ntabaya bogo You did redemptively. Actually, what happens? Ekesi kiwa kwana. Personally, ekende diganta nga kyang mwiri. Yeah. Yes. Ako nyara basai wagocha.
no mate njua kali to kora Yeah. bona chinsa ndatuke morogoba Maro. nyumba so abasaba bakabaiche egere baiche for counseling Yes. so egere bagachire for counseling na boko bakoba obaikia se bwana tagaraki Asante guchi. so lirikuwa baikiri bono mate bakebidi baende bo chinsa mo awao Yeah. so katika hiyo harakati yo mubanyora nanyorete nyarebe na nyarebe Eh. 4 hours saa 5 cia Ko. buto ngai bari ngekoru so this case was brought to me bale bona abamoko na goita tigakona kubachana Yeah. bwangoiga enyangi yabo ngutakaswe Batangaswe. na ndekerira tangaswe be ready to participate in the same and indeed as I talk this bona iga Eh. almost how you garo modikon anyomete turu enyangi oliba ngo ba accused nere Hii swali umetaka ngomulisi na ndo chono manyete bintu bina biko koleka. Nangi ngakiwata na koteba tu yimba ayo ye manyete. Bongo cha ko te Thank you kwanza kwa nginyo iri chinyangi chion speech re millennium. Tubwate ya ndobate ya Jen ya Jen Mokeira on 6th 26 November. November. Tubwate ya Lilian, Lilian. I believe on 30th of November. of November. We have Rebecca Machoka. Tubwate ya Rebecca Machoka. Between I don't know the dates. Kinero. Nyangi sana. Amuna ko 29 muna kurbu ana 30 ne nyangi awa. Yes. 26 ngora 26 ye korao. Eh. Then there is Ma kikorko. Madeline Yamudi. Una madaba. Nere ya nero. Ne yende nere andreda gukuk. Nero. Yona ko te. Everything is cooking. But these ones chinjiri na. Chibono chiri cha chiropen, cha chiro tangazo. So tunawatakia kila laheri mlisho ino na baga Nairuya. And we pray for you. We are praying for you. Beyond the wedding. We are having challenges here and there. Lakini God has ever stood on our side. Yes. Pray for them beyond the wedding. Amen. Yani toba sabere wetanie Even after marriage, esererie yeah. nyangi bono toba sabere bogi maburi bwabo ciaria. Good. Ekiagera meno baza abeto binde nyangi ene ya koliru ya sanzuru mambia ya korua ya sanzuru na month. That is not what we pray for. Eye nero ya wini ya boko mwenga mwana Christopher mwenga bungu kuragirango sito na Monica ke muntu mwenga. Okay. Gachuba. Mwako gachuba. Mwako yeo yago cha kunywa munere gakoro Moses kombo gutwa nyataro nere kanse yae Bible wa Charles gutwa ya uno no mungena Grace kwambuka angegera abegirango ine James bado nanko ando kuchika bono No mheshimiwa na abwate nyangi maete mheshimiwa Brenda tera Samonet na abwate nyangi nere era matuka ya beire mheshimiwa tunakuombea Pastor Kisito. Pastor Kizito na abwate nyangi yes Okay. na Pastor Hezbo Nongeri korugeso surogoro na abwate nyangi so bono ko So chiminyo December kanet yegane yechinyangi. chiminyo kanet Otherwise tunatakia kila laheri. so na bono bantu te bapime bono nali bana bali bagali ko chipima Lero bagusungura Pastor Geoffrey Yes. Tieno era nabwate nyangi tare 29 mutinyo yiga muchimo mubwate si era nechibesa takitako chire skuru maite kwa nyangi ni naro ni bategira matonga na indi nyangi Geoffrey naro yo kada bacha ko pinge nyangi ya chai batara te nyangi ya batara te bu koruga iga igo Alex Kondo nera ngwedi ale Yes, my good teacher from Baironge. Baironge 29 na bato na tenga chipara cho si go chitichire ma chigonjo ko chimenyinkwa chonjo ko chigetenga igo Yes. men to menyingwa bu ko chigetenga kanisa no torabeli tukiri Onesmus K era nabwate nyangi abantu nyangi Jones mu tangasande Eones no ndeba kama matching squad no baka ni mbwate nyangi beren ko match by the way Eones Maskei ne yo mumura ko ngarigan watera Imanet korwa Nyansakia those two nitakuwa matching squad jana onda MC pale tukagara twanda twens natoka na kurugabo we want to wish everyone anyway ebion speak gotogo chasing in chubanja ngwanya sa Amen. tatukolere gaiga agara mogenda chinse chiga twaetani rero we've eaten 2 full hours Okay. Na waya. Arombia. Na waya nyarekana. Go again togo tebie next week tutamaliza mapema atsa nera te ya ngoche atsa no yote gwende itogaiga Okay. atsa nero te banga na bugate nyumba na bugate oyako ironera taranyora nero atara kerengere ni mena bugate kere ndumeta kende chombe na bugate nyumba na bugate bono musibati taranyora no musibati yako iro oyo go fit munguru tigamo ko nyene ro kuro kungo baya
And we Dear have Bono some Mwes, thank you. Basani baito who are here, who have been following us, akina Senior Sana Deborah, Jan Chama, Kurwa Oigo. Indra, thank you dear because you followed us. Na Mwes pia mnatoka na Kurugaba, tunahakikisha kwamba kila mtu na watari Kurugaba. Birthday wishes, we are coming in a short while. Then mnabion speak Uganda. Elda, your last words, karatoka Uganda, yakara toko sa watu wachiri. Onda tawote abanga buyamana singenje tu atuire jinyangi ejo na nditigando pole goja so mwalimu weronge asoko musiri mu muromo abo leriga shortly after here igo kogenda CIT ekiagira redemption babwatu muchango monene orabere alia CIT So Kenya National Polytechnic. Yes, Kenya National Polytechnic igo tunawatakia kila laheri kukodra kabisa. Joshua 7 nige ukora nobo soku asaba Israeli kubu lakini Joshua 8 yakorera no koira nigwa asengenje ya repentance tema ngana arikwa watarire angame bibiao nyasaye naramo na ande na tayari gokoirania inka next Sabbath ndoligererie worship in a war zone. Thank you. Dennis Malimali tombe na Alice wate nyangi na warobo. Oh, that's great. Thank you because of that. Nande igo unatoka Uganda Chingora Chonspi, you can be sending them those of their loved ones. Uno mwalimu mo deputy o skuru kwa Kibirigo Boys. Mr. Gary lost a mother yesterday. No mobasa nera na lose tinere igo. Then mo chiwo gwar kurwa eroga. Ero pole, akina Milka, akina Eunice, akina Jackie, ainino Mwes pole, amna watu watatanga akireta vijega, akireta otimoka. Kanyekera. So, na watoko basabira ya Mwensi, chinga kimnechi. Nasa ushu. Thank you. Nanje tigamba sabira maya asisabateye. Unankurwa aigonga be lero prison ngumbwa. Ndabe na Pastor Clifford Ratemo. Immediately from here. I'm going to meet him, then we were there. Elinde na otora korogo sasima litukuliare. So na wananchi kwa sababu nga kero ya masarabe osasimo kuya sabatengia asabasenie timueba tarehe 29. Mark the dates. Kama na anche give me legs. Egera to chiko mo buko. Ibona njengo saba mashabiki Mwenspi ngakando. Mimi bwale na mbeli yao. Namba ya negere 0724 52 4726 07 24 52 47 26 namba yae na bako mutumira kende gabu kwa mukara kwa mutumira kwa teba mukate anya kubeka account yangu liko ero ya account ya ono watete ya last week yo matengwa getemete turungi ngo kolia Aileen turungo gotumira ndeli lero manyanga kyo kora gande bia basani bana yeria kerbo nitumie 1k. Basani bane na Irene ndomere kwanza na 200. Kero monta ndomere ndarabe kuchia we account. Tonya gukora kuruga. Thank you so much. Aye. It has been a wonderful discussion. We thank God for this far. We've learned about the enemy within, and tunaweza kuwa tuna accuse people outside our families kwa ndio wanatuletea mabaya, but we have the enemy within our families. So we pray to our Almighty God to be with us in our journey in this world, so that tufikie uo utukufu wake. Na for the youths around the world, tunajita Gen Z, but kanisani hakuna Gen Z. Sisi wote ni watu wa Mungu. Let's go to the church with decorum. Tujibebe kanisani kama, like I know Gen Z tunachukianga ukweli kabisa, but when you go to the house of the Lord, go with decorum, dress decently. Kama sasa hivi kuna hiyo event Kisii National Polytechnic, ukienda huko people are dressed that uko like huyu alikuwa anaenda daraja 2 akasahau akapitia hapa. Like let's dress as people who are going to worship our Almighty God who is holy. Na my parents niko sure sasa wana watch, my dad Hezron, my mom Aileen, my brother Obed, Elud and Brian. Mungu awe nanyi na watu wote wa Kenyanya main wenye wana watch. Tuko pamoja hadi tutakapomaliza. Mungu kwani Kenyanya mimi. Ngoma itengo kwani. Kwani 1980 on consulter. Last time consultation. Kamo ndako bolinga naki na miere nyangi ya nindi. Ngio boli.
Mate ira ngora. Your children. Mate mai batari kananda titubado. Moral 26. On a light note, Nyasaye tigato buat stuense karamo kogenda the panel. I'm waiting for another lady. Okaberaga. Fana date, thank you Mugai Edward na no rabu what you watching. Tagitaba spati na ande babiro soyomo atojenda. We have big space ko askero monto koberaga iga. Nyasaye gatuanchire ngorengereri tinoda na batoko gane tungo anda toriga bonto so your request makomanda. Matera alia mansu alia sogeta wasogeta mna bon. Nini revive sometoa song mpya. Revive sometoa song mpya. Kolipasa kapasa kwa atuambisa yacha wangoja. Maji machafu Heavenly Echoes maji chafu no machafu wakano uti Magere nenyo ekero watebira gatera. Abantu bana bakorunga Nyaguta tunes tarehe 15 gatine chimo igotolekia Nyabinge fully wateo korunga Emeganda. Ai boss. We are there, Brother Jared. We salute you. We'll be there fully. We are enjoying that. After redemption, there next week, Kenya Bingetole, so that watara kuling wacha kule. Tokora mwakiri Simon. Emeganda. Tokora mwakiri wantara. Jared. Mukunera Mubugeri. Akurunga Jared. Na waragurute. Wana toko mubugeri. Akole invite in a special way. Ana tiato kina. Aralie invitation ya. Tata nkurua ya batara agenda. Buna toko gen. Maikwana tikwa ngobeka. Ikawano bekechi ndoria whatever. Buna toka na kurugabu. 20 igo 15 igo toka kalikia Nyabinge. Otara gukurukwe magana. One of the sweetest songs Nyaguta baso kiribwango iga baso gatenga umobisona. Oboiro no mukungu. Oboiro no mukungu. Tigakogokera okugwo kwane. Egekogera aiga soko gya no tenga abantu ba makumira ne kanisa ibindo mne kana chama. Na batera tenga abo Yusufu bakanyoyo mwabo. Na Moga kaga ichano. Ego. Agawenda yaye. Baga ke anga yaye. Bagatebyo mogaka. Wasenindo ya moitire. Banyamwando bairiri ate chikonu na chibuge. Bachenu na bagoke. Lintuko yesa gocha. Baigoro na babolie. Ngaya baiga barure. Yeso na batebye. Na bawire megando. Yes. Okoana kurwabo ekero togosoga abo 20 naro itutagete kuligi toigose noale nenkero tokunga noale itakwa ikosa tumukwanie toiguna kiago tatebia uria Nyaguta ntitomonyore Nyaguta na bako tukata na kabara na CV namba ya ninya maete by 0726 45 6650 ina wiri. Ara yuna kia kota te kumiare ngapono ningo haru. Para mukwane kisongo wana dia tadi. Wala nyora abi. Babu akale achigwe sibia tai yangana. Ama ko gan. Ronald redemption. Abantu. Bono matera ron tutuli ga tuiga toka ndo kuchia. Ita yangana simi. Ko ita yangana simi. Akiyua mo surprise. Ngana ki ko gan. Ano itali kutuka bono iga. Enda ko karabona ga sta ko gena una rumu ali eka za dunia natoka ndo kuchiabu no lakini ndongo kara Ronald, how are you mrefu? You're doing good. Yeah, that's good. Where are you now? I go church. Church wapi? Sawa, my name is Mkate Enoch. Vile nakupigia hivi kila mtu anakusikia kwa TV. We are giving you a live call kwa TV. Oh, where
TV ndege tembe. Halo. Tari TV mende TV meketembe. Nona ne TV boko bole. Ana ne TV me buna to kwana yo kero monda ko tegere TV buna ko kwana ego. Elder. Hello. Hello. Eh. We are giving you a call from Getembe TV. Hiyo ni TV tunakupigia simu kutoka Getembe TV. Tuko na Elder Otuori. Tunaka na Pastor Yugi, tuko na Naomi na huyu ni Mkate. How are you? Tabaka tangu tiwe yanga yao. Igo na kibo nako gana kurwa. So na mnatoka ya dabugo mwe gule. Inakuwa vizuri na mbili nabe kabona ranga yaenda guchi. Ega ndaibu mundo yaro singutokali. Lakini tera na Mkate ngorengereri bali mbya baratokonya. Nyaguta. Tera na Mkate Friday. We plan for them tokole. Bachi mambia chiko genda ibo. Nara muliki mate boy. Na wajana kie boy. Good morning. Aru. Yes. Good morning. Morning. How are you, Jared? Grandma. Viole zembirabu. Sana ntakarani. Na ode nyumba. Ko sana onda nyumba. No begete TV ketembe. Namba suma yanya karanga. Yanya kaire lakini ndi na ndo sumba na yakini. No, ego to bra to gwagirite go ne TV mogo kwana. Kero monda agorigerere di. Andi gerere ko sani gweti. Doi gweti ae go sintundo mbatorigerere TV gerere kwana yo to gure otale ochibu. Viole. Jiri kora bege TV. Jared. Amanaro. Ni gweti. Ni madine TV wati kora bege rakina to kwanda kabna to begete iga. To gwagirite ina mbe ine ye studio to gwakira ya Getembe. Na kyo. Ayambia no maka. Bono? Tora dinyo watera kulie meganda. Okora dunia yake okero mondate gerere tutara koleta Friday tera na Mkate. Aka bono. Meganda ya rego ikakura igoro mogaka karora. Eyo ko babuita. Nigo ya renge ko meka ya rego teran. Tuatego. Go. Ata nibekera wataru gwe mega understand bab na to kore kana gogo so. Anyway, igo to gwakira singing nje sabato yao igakare sabato ere na kiegoche. Sabato gote to bwata launch na to bwata celebration ya 15 years ya Nyaguta Ebenezer. Amendo to ana launch ya Forum 6 to ara kire da singing jolende botakabo kegora kin mana matera to asito soki ka sa to konyir. Yes. Tono to tayo to kora celebrate ande to ruaro to Volume 6 ya ina era tonya launch. Taibo. Ega aguma kambaro na kwali kanya bantu mas pipate bate na ndo meta kera celebration ya ro ko nyoro ya bantu mo kodi na ne ke na ndo ara gira. Lakini na ndo pato support muna to avere mi yake au sipinto bua tibiom. Ega to yo to sento nyoro ti speaker na ni vere sa to iga na indu ende to ra to ko ga ndo bana to ko chi kuchi kambi to ko to anyoro ti speaker jiro mote ko ro ni speaker to asinga to ko renjiri. Ane ni nuwa bachaki gusiga iga matera Nyaguta. Wana na mo intu bachakia bakoro je nya ke to ara terbe. Ana wa to ta to tanga ale support igo. Bono bakwane rikero monto na go tegererete na ugukwana korwa se TV go. Bono aba tagara dinanda badigere dina bongo baari kania ase njera ya bene ditanga ningo te ba pisapa. And then baari kania se sabate gocha ase e kanisa ya Kenya binge rogo ikage jogo wate getare wate gocha ime. No Kenya bingere ase tora atware a chikwa ya chinyinge abagani mbaro robago te gocha ba tu promise bagocha. Agora bate to sharakeamo ande to nyara ko to ko launch volume yo ya isano nemo.
Iko akina wana kata mukata asante sana singe njogwa nginyoire iko na ndiko nyana ara kumira kwa mbwa tukire ga unie suguri iko samba. Nege mirema abano kwambe kire buya akina na batakara libaigure nga na abali kaniri mono. Bono koraiga. Iyo mak. Esabate yi to cha koibeke TV roche. Esabate yi to ke ira live TV. Iko no to cha kwa. Meanwhile Chuma. Chuma mara kwa batera na mkate no mura. Mara kwa chinsaire ngaba kwa. Wacha saa 10. Chinsaire mano. Saa 11 iguru. Tukole saa ngapi? Tukole saa 12 ga. Tukole ange saa 1 ga agara bugana muchko beke merubelio. Agara to ko wange minto kabisa ndire ringa chia manji wekeri jinsa chambara kwa keri nganto kasatiku. Agara rende itu ke diri sabato to chumui kama to sangam. Sawa sawa bona etwa niria maya. Akinande abatakal advance pi aba happy sapat and the pleasant one too. Don korega abana bane nyangate precious bonsi na bara abu bantebeli anko amewasalimia kwa TV angalia na nenyaruka ya ne korukuzipora na yara na ikwandi. Sana. Aja ready. Pastor Mara. Pastor Tia no ara aye omanyanga gata musika na ga kabenze mo zambiri no ndegeti. Kata musika dia na ndene mbora akobo na kaugara kinya na mo linin kayo to karanga to ikunya maninga. Abosondo to kabosondo to Thank you my brother. Thank you. Ekara to gora korwega ta to biko ataru go kwemeganda gwa Jared kurugabo mo koligereri matera ina rakobek. We are giving you everything that happens. Elder Otul was with us, Pastor Joe